We are from bringing in the team for the last funeral service.
mai mo fa fonga mai a inga o lo le fai o tatu a wai le nei ta ao ta puai fa fonga mai a lo tatu kalesia na utruet o i lavo ina le titito non fo le lofa i le nei ta ao le tatu saudinga o no tanga o le tu la fono a mai se o tatu ta puai le tua e ala fo'i le tātou saudinga, toi saudinga, o le tātou tina i le nei tai au. A tātou tātuai i le tua. O e lulu saito malo i mata. Tātou te sele ina ma le langa fia. Na whaafoisia mai e le rio siona nei tāwhiana. Ona tumu ai lea o tātou ngutu le whātani. A wā o whaia le rii mea te tele mo tātou. E o tātou te tāla. Titi tō noaro maru tā puai. O le no whanga o whai mo whata. E o si tau langa ai o te ngata maro nuu. Le au mātou tue whaktasi ai maro mātou tina matua. O lona toi ta oto le nei. Ma le toi loa lea o lona tino. I le nei maru. I lona toi sāmino. A fio mai a ngāna pai. Whaino mai ai mātou rou awai le mea nei. Ma rou awai atu i aima o tāpua i mai Samoa. Manisia kuno a mai so tono mauta malawa man tapu e mai se matu ouro ya matu do fa tasi le matu tapu inga o faia ne ina ia i uai le nei tapu inga i le fasi le silina o lo vi le matu vala au le mare ole ela i lo lava suafa Yesu lo matu o lei malo mātou whaora. Amen. I la vona, whai aku nua, lem whaion tātou pese, ia la whawai nāpi a tātou. I inga o mauna tā pena, ia tātou mawhau whatasi e ma pese o tātou loto. Ia le vi inga o le tual pese e lima. Le li e le puai, le whai mea ma whai. Au ngā ruenga i le lei. Mātou te ofo ai. I mora te inga o le tua tātou pese ai. Find me in my
fiona le tua e pe foi ona yaile tu foi trawaso ne yaso ole tu foi trawaso ne yaso olo o mai ele lau tu salamo e se lau duas fuono lau tu salamo e se lau duas fuono o le au ma fo reso sele ma le langa fia nisio o salamo lau iloa fa maina i luo Israel pe awa e Jerusalem da pua iai o fionga pa ia alo tātou o le na whafo isia mai e le rio siona na ki tā whea. O na tūsai leo tātou matangata ua whaia lātou muti. O na tumuai leo tātou ngutu i le whea tānu. Ma o tātou lau whaiva i le leo whia. O na lātou whaapea ni rea i no ese. Ua whaia e le li mea te tele mo tātou. Ua whaia e le li mea te tele mo tātou. Ua tātou whia ai. Le li e. Ia e whawhoisia maila mātou tā whiana. Whapei o vai tawhe i le tui tonga. O e rulu saito maloi mata. Lātou te sele ina ma le alanga fia. O leo wānu atu tangi whano. O loo ave le saito e rulu. E fwoi mai lava ia ma le alanga fia. O lo au mai ana fusu saito. Whamunia mai le atua i lo tātou whalongo, whaitau, nisi o nā whionga pa ia. Mai a mau ia te ia, tōna lava mi. Nei, māsa uma, e o le whaavavau lava. Amen. Lo mātou wali ia Iesu, sila alofa mai. Ia te mātou o ifone. O le nei pese, o le pese le, au fai pese e whakasa mai o tuema. Pese nei sa ta pena le fionga i atu tuola. Le alo tātou tina i a whanatolu. Le aula au tātou toi tā pua i ai. A mai a lea, unou tui nātu leo le avanoa. Ia te autouru whanau man ainga, ma mbori mau o nei asu. O alawa mbori mau e fia fofonga ina. Ia le whapena lava o nā ngai ai tātou por kalame. Tolu se lau dues fulfitu. Lo mātou wali ia Iesu. Sila alofa mai. Ia te mātou umane. Talo ia tue. Ingo le tua. Sau nia le o whapese whakasa mea tue. Tolu se lau dues fulfitu. Ingo le tua tātou.
fonga mai tina tātou pese inga mana tuai fo ila ngāruanga tukola ia ngā le poto tātou lu ia au tātou mawa fo e tātou tina i fo inga ia reo whaasola tātou mori mau ia no whai atu o i lava e fia mori mau a inga ia a reo salo reo so tai mai fo i whai lau kusur tātou nua ia o tina ia papa ma le tia kontoina ia ma le tina o ngāruenga ia mo ni ala tu mori mau e ka tu mo le avanoa ia mori mau ale a inga le whanau ia le ua mata atu te maitai o a inga ia le whionga le whatua ia sia lai le wanai ia usalo le ala ala kulawa i la tu whaasalonga ia mori mau sia lai ia malo whaanga mo tātou tina So tele fa fine a mio le lei la tu a oe o fasi sili oe ya i la tu uma e mua ona o fatalo fati i te ma te ina ma le falitua fa pe a foi lea o au whau mai marua. Ai mai se le tina matua na papa mai se le whaila tusi mai lato uma o tatou whatasi i le neta e au i le to e aso o si o mato tina. O tatu lai i le awa mai whaaloalo e te tauai. O te whaia se moli mau i si o mato tina. O whale toru waenga na whanau i le sumu mua o me i le tausanga e tasiva toru walu i sa anga si umu. Na whai poi po atu i a le aso fualau ma aliko waenga. Mai ua whato whangalua i le tausanga e tasiva lima waru. E toa waru i la whanau, e toa whatama, toa whateini. O a uo le matua o le ne whanau. E toa toru sifuru whanau alana whanau. O whanau whanau alan whanau, e toa sifulu maritoru. E lima sifulu maritasi, whanau tupunga mai, i le naitina. E tolu ana anga aunga tupulanga, a whale tolu, ma le aso fualama liku vaenga. E le tau muli mawina, winga o si o matoti na o sila fia o maaro tangata ai mai se lana whawhia mainga tamatoi ina mai whaletua mane e kare sia i Mount Truth nei e pele lona loto o se tina tau sa fia ono minga. Elena hona se leo. O si ana ata. E whawhiloa i mai ai. Do mato ai mai se o istangata. O lana ata. Masani. Malona leo lemu. O te alu i loo a inga. Tu sape tau te mumusi. Awa le whetangisi. Awa le whaanoa noa o na wau. Vai mai foi. O
O lea o walu I loo ainga. I oe. O te roa to te misia. Au sanga no fotu lava. Wata tauno wa. O lea wa wala au mai lo matai. Fale tolu. Saulua. Ua lava lea whaftai. Sia whana ue. O te alu lo o a inga moni. O le a o tōtali e ina lava male oli oli. Ua te tau lava o na o alu loa. Ma alu ia. Lo whaatani mai lo atua. Male fia fia. Tupola saini. Sina. Malae. Maliko. Tutongi. O tō siau whanau. I o tō whera whan. Na nofo le lei moa. Mana tua mai pēa o tō. O whale tōru ua fōi atu. I lona ainga moni I lunga. Whale tōru sauia I ngā aru. Ai o te whato e se atu. O le a fo I se se. Whama ngalu. Ia manuia lau malanga. Ia maua so no whanga mau. I lungai. Le mea o lo tau sini o I ai. Le al kerisi anu. Lo ala lo whamai to whilau ma whanau. Manuia lau malanga tina. Mal whaalo lau whaftai. Buong apelo yaku kematu ina katai samima fo na fo ini o rumwa kalesia o fai una awan mai neias o leo mai ane bol mau ko fini makua ya la o mo fa do ak ko val mako ya wa o le no fa o fa nga par ko o mo fo o ma fa po fiel a maka mai tak mun bau ingale le akoni o le masinga isa fa makalanga kakal ko waso fa ni solai mama maka pena ya la maka ko bagus mon bau il mako mafukanga afkai ole ku mai le bangwa el kai kai sa winga ka mako inga le mako mo ma umma la afkai le bangwa ayo ko la ya il ma bo fo mafukanga wa mo ko ruwa Ako malba fanga malba ko mafukama
Asa makutunga. Olo makua. Ili mako kukupuai. Mako laiki. Ole mako kwa malava. Nga ke sasaina mako. Au ia. A oke ngei. Tenga ole luang. Sanga kala fai maki. Onga kani lea. Wavea foi. Longa kani. O mako ilo ai le mela mga ai. Liki ngai. Ese fo. Lea wangu yo mako fama. Kai mo walu da uma. Yo manga. Lesi aso. Famaya. Ijo komba. Ijo kinga. Mayo. Levang mamanga o. Ya lu sesimar ko. Ya fa kapoi mia. Ai beka. Mole fai mo fa ki mo. Me asa manga o ina. Sa lava kala. E kai no le. Ya ele ka fa kala ika. O misia ko ya mako o fa finge. Awa vese kasi fo yo. Fa ngap. Ako mo le hala lea. Whatever. On ave mako kingai. Ifal ma. Ma mai ku fa kat. Oleh sa por fala. Ilang kapwa inga. Yak ya fau. Il fa kau sama. Sai ya fa kat ya. Sei umai. Boyo umal mako aiba. Ngayo ku fa fi. Mala ku fa. Ole alavar kajimi. E ku ua mai malua. Tau ke fa mi. O kai mi lava la ko ki afau. I o li meolo. I ai. Ngufo nga i. E ki nga lava mai lo ko ka muki. Ala kala. Ba ku mena. Ai ni lo mai. Ola fai kama le ai ka fa le ai ma ko fa ya o mala mala mai e ko fa ya ai ui dia ya o les fo ya so o so ya fa ko ngai yo ko fa ai ai sei Mama ke boy on mako fal. Kapenga lang ako. Mao. Ake wala fiaf. O wala kau kan. Ma. Ese mo ko. Afa mo ko fiaf sa wi. Belo ya. Fa fini. Vous semblez mourir maintenant. Vous l'êtes de me dire. Au moment où vous avez quel mourir. Est-ce qu'il faut y avoir un moment? Il y a une belle air. Maman. Vous allez me faire un effort aux femmes. Ya mako lo fa wa
Mafkai, makulolo mama. Ini vai kau ifama. Makulolo mama vai kele maha ifaki ngai na maku. Yang tak. Na fo so ma fale ko. Ako mal mafama. Pamangal mama. Aku ya uai ngai uso cembako kinga bongkongan la ko kapua inga olo kangi mayala ya ule ko pomlai fama ai fa fka kiri la ko kakalo walu melama se kwa kukinga ai awangi ngalo mo pelu ka ko ferfan ni ke te amo fayak ni ke wale afia sa kala ya lo sisila le kuwa pele la sunga ko inga pa kom pere kina ya lofa le fiaunga ki a kongo ko inga o lo fatkua le susu sunga ya wa o lo ko fatkua le lau le kalesia yo makulanga farupe wai kiki bes sa mako falongo ya e manko lava ko al rufa o lawan mes sa fa ya o wale ma fai lava o aku ulunga la mo birte ya roku ya sa o wale ma fai ya ka po ma fa ko ro for ko wa ka ko wa ka ni ko wa ro fa shi ma ko kinga yo ne ubinga wa Fafka kele, wa mandia le papa inga mala. Wa mandia fo le pap, pa kokolonga kama, ila au ko fa lalo. Fafka kele, na la fo se se. Je ba ko kinga, ko ka ko mafka, ko le kalisia, fa magalo. O leo wanu malie wanu maloko fia la o koko poi pele yanga ya kama ko inga pa ko marufa maise la ga kalesia ya skala lea ya na fayak wale afia sa kala sila de kuat di keuangan lain berkuala fon di semua nggak mama ya afka keli kilonga le simia o fifio waya uru ko fero el mo uso mo ko hani ya amba se foi la ko inga kilonga foi el mercado nga mo va ver la ufa kan mai ya so kan ni kiru fero in ma ya bang ya kele la malanga pa se fo ka ko inga ba ru ngale kalesia ba se ma ko ai afkat ai e lava ina o sabari ku banu la tulot o te lefe fe lava i se melia awa oe ta te fata sima o laula au malo toto fa ma fa na fa na ya
o le matango fie e pepeno lea. O le mea whatau waa le la le le. A o le whawhine ua matau i lea li. E vi ia lava o ia. O te whawhitai ni susunga le toi ina whaatonu. Tai sa minga mo le awanua. O te whawhonga fo i le mulima. I taimi whainga tāwha pene. O sola fo i manatu. A ora o tama whai. E whai se mulima. Sa afia whinga mo si o matau tina. O lo naso muli. Le nei lalo langi ali tūmau. O lo tātou iai. E ono tau whawhonga. I tō walu i mātou. I tō tasi o maliu. Tō fitu mātou. A wau o le lona fitu mai le tō walu. Pe fo ia le vatu le numera laki a leo tuspaia. Ia o te fia la wa o numera fitu. Ia, mo tau sila fia a tonu fo ia. Le e kalesia. Wa o tangata whainga tāu ni whana. Ai, o te fia wa o numera fitu, o numera laki na. O le mama whatanga maure, si o matau tina. E tenia me fia mo le mau iai. Le nei tina, pe o tau whaafunga iai. O le tina e loto maulano. O le tina e alofa ia I mātou le whanau. Ia ini so taimi a matu le tua foi sa moa ona o le sailinga lumanai o le aina. E le tai mātou whanungo. E whasi mātou o le mātou tina. Wana on mātou tamaa. Ai a uma. Pau ala na tala. Ua tau I loa lava me le fia I toi ima. Ai mai se lava I taimi o mātou lotu tai au ma le fia. O le me manga o koi inga. Manga o ngaka le ongo le fiafi. Lotu. Ia uma te tono lotu. A e le sautu tono taimi fai e lotu. Ia o tasi fo ina alfasinga oe. A so mātou tina. Na o le nofo a. Le ai se tala. O na winga maulano na. Ino wa matau tuua sa mua mo te malanga mai ni si la tasi iwa walfa. Mo te wa aia lava winga yo si o matau tina. Se ia o ino wa tuua matau e tama. E loto maulano. E ai fwoi taini e. E fautua ina I matau le whana. Ai mai se lava ina tau. O le lotu. E lotu tae au lotu la fiafi, lotu tae au lotu la fiafi. O se au wala sa whaasino mai o le mātou tina ia mātou. E te tau ono mātou whiola. E o lava ia mātou whānau. I le mamawhtanga male tina. E tala noa mea ia o mea le lotu. Ia, e ti ngāna lota I loa a sawale mea wale ia e whai lava. Una o lona naunau ta inga. Ona o le ngaluenga le atua. Wale wana whata o to lia se o matau tina. Ai le sa uni atu. Se tasi foi o whanau. Tau langa soi fual ni a inga. Me se le ekalesia.
le nauna taʻiga lava lea o le matou tina ia iai lava sese e alu galuega a le atua leva na faataʻotolia ave le falimaʻi au maitua ave le falimaʻi toʻonofo a lea mo mafaufau o le siafiafia o tautanoa le tinā mama ea ua e maʻi ia e faamailana tala e sea mea te vaai e ua ua te malosi ia salagona ai le loto tele o nisi uiga o loo tinā e iai le se tausaga na malaga ai Samoa so se taimi ai alu ai Samoa toʻatasi le usa o loo i Samoa na ona malae vaalele a saaga loa e fai lau tala o se taimi le Samoa e se ase a mafuta ae ua sili ae le matou tinā inuu na ola na soifua ma ola e ai ae maisi o le mafuta i ona uso ma ona tuagagi o le faataʻitaʻiga foʻi le sa aumai o le matou tinā ia te a ae maisi ai matou uma le fanau ia matou maua le fealefani o isi aso a faalogo mai foʻi ua siisii le leo i lau fanau ia mai tamā o nei ai e fai meia ia oka malai e se lo loto malosi e te so o kumu mai le aiga o lo tamā ia pe o winga na e ngalo ai ai foi se me faleto e fautua mai lava alu fautua e au mai le ana maulano e tabia mo fie le tama fainga si o matou tinaya matou le fana o te mana tua lava ina ua tausanga o le lua afe malefa ina ua faamanuia foi le tamala ainga le suenga le awa sosoana o ka se fainga fo i wa na o lana fautua lava o le loto maulano lava ma toa anga i fai mea o le loto ma mea uma ia e tele lava mea o te fia muni mau iai ai le i umi na ua i fai lea maso na le nei tūla mama ya no maria lo mana a faio le asa se wa u tai me le fana pa mangalo mai ai o lo momone mai alu faanga o ainga Samoa New Zealand Amerika fana uma o uso mo tonga lo momone mai alu faanga ai abe foi le nei tula fai lo fata wa il momone ni nganga faftai ya ila tau le taimina fata o to dia isi o matou tina le matou fale sale mapulo tau valvale alufa si o matou tina i mea tau mafa o se leni ia o mai lava i le taimi ua alo si o matou tina sale mafai ona faamuta i le auaunaga lo tau alolofa le matou tina e momoli atu ai le agaga faafetai ua alu lo matou tina ma le agaga faafetai ona o lo tou alolofa i so se ala ua tou faia mo ia ua pau lea o se mulimau ua o saunia i lenei aso
Alo fatele atu mama ia manuia lo malanga. Alo, tai mo mau. Awale poiero to finangalo lo to asol nei fanau. Pe o mia fer mo mau ya fe fa fonga mai ta tu ainga ya ila to mo mau ma tanga mo na ya fanga solo me peta tu mo mau to ya osina ya mariko ya le vai ngana lo to yo fanau ya masih no tu tongi ya laini mai po mo sa no tu tongi fe meta tu su ya sa un sa no mori mau ya sa no mariko o le pepe le ara ainga stela no ya o le wi ya la fa di fa inglisi ka cosa ya fa ya mana mana fa inglisi ka ma ka mai na wa ka to know this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Mama, after thank you, Mama, for your love and the person that you were. Right from the young age, I knew my mom, my family, my father was always about prayer, about church. Even though we went to New Zealand, coming to Australia, still the same thing. Mama, every morning and night time, she never forgets her prayers. And that's the habit she gave to all of us, to all our families. Always never forget your church in the morning, your prayers, and never forget the prayers in the afternoon. And we're still doing it today because of that old lady right there. And now she's gone, we know where she is. She's in heaven before the other, but we know that we will see her again one day. But I just wanted to say, if anything you take away from this lady is the prayers that she used to pray. They were amazing. I see when she prayed for stuff, her prayers were always answered. It's only me to tell her matua eleni. Makasang de ngekaka. Is it ko ang kakalo? If mama umir malanga to fujo foi scam. Yeah. Love you, mama. See you again soon. Oh yeah. Right. Ya, mori mau tu tongi fa mori laini. Pau. Ya, au mole Tau nolo le whiunga tu kora. O te mono whantanot pa ia, manmat pa ia o le tua. Te momo whai ono whantanot le, pa ia lau whengaruenga. Tui lau sungaltoina, Simeona ma whatua, tēnei le fo i o sungale li o a. Le ngata fo i leo le sila mai moa le pa ia o le tātou nupo le tātou e kalesia. Le sunga le ti akono toina al fatua e tenen foi le paia o le laulau ma le manu le kalesia i ona tulanga falupe o le ara ono tulai nei e oli ma le nei tai au e vero leo fatawai faima sui o whanau, ma whanau, o uso ma tuangane o wharitonu. O
Whaletonu o le wii lea o le whanaunga po whanaunga o i lātou ma o na malona inga. O whaletonu na whanau mai ia tala le longo le fiti ma vailaa tia vaseu o saanga si umu ma whale alili. E tō lima i lātou pia no whai atu te mi watea o whaletonu le wii le o le whanaunga. O le olumatua o tala fui vai whanau i ele asa suma varu Ianuari i awhi salau lua suma tolu na walauina i le atua i le asa suma varu o kuso i le luafe matolu i le valu sfulu o na tausanga valu suma whao na tausanga o lona lua o peka whalongo whanau i ele asa suma whao pelila le awhi salau lua suma lima mana ania i le atua le awhi salau iwa suma whao o tala sa whaipipo atu i SSA ma waio la whanau to wha ma mariri uma i laua o peka whalongo whaipipo atu i whalongo ene o siomu i o mali uma fo i laua o le lolo tolo o le whanaunga o taufua tala pule petelo whanau ia politina le wa whanau pule le aso valu o Novemba a whiu salau lua suma valu e nā mia le atu la suma tolo Novemba le a whiu salau lua afe ma le ono lua afe ma le ono nā mia le atua i lo mātou tina o le lontonu le o le whanau o le wha o le tama o te puola uialo malaki vaipipo atu ia faisiota moni o mali uma fo i laua fuialo na maliu la tolua suma le ono o te sema lua fe suma lima valu suma tolo on tausanga o le so le ua o tātou whatasel nei asu i le whamanatunga o le amia tina o le ainga po whatoro vaenga i walau pa ia le atua i le valu suma tolo on tausanga na velea o suima o whanau au suma tōngana o whatou mātou te mōna maua tuai ma le anganga whanau o le nei whanau i la mōna mawina i te taso whanau o se whanau ngā ese le filemu o se whanau ngā whai ese le loto maulalo e nau tō vai le mātou tina ia whatonu Nolo na fai whatoro ma pea no fai atu i o te tangata o mātou aina o na uso mo na tonga de i o mali uma e o lava i o lātou te tō rua se i tulo o mali uma i lātou a toi lava o i o le whanaunga toi o i a fo i o lo te toi tono o mātou aina pa le a fua le o lo tula i nia fiafi tai au au le toi i le whanama au somtua ngānu whatoru o mata whenata. Ana wola mai lawa i Samoa o mata mafuta mali tina. Na o foi lawa ina o wa i Samoa e senga sa liro sa o mata nofo fatas. Ti o la mai o mata o mai me o le lava mata ti no fatas ni ele le vate la tu sala por masino perilo to mana va mai vile tu dia sai tu pola sai
Sao fale tau lom tua ai longa eu dia na sota ya o fe tu ya pola patani mai le lak te lau tu anu no fo mai fa fu fata tati asa loto mo loto te le te mi le fa to na ave fa to fa ba mo mulmulia tu na ko ya tu malaya le la tu fa me ma ke o na ve ron matu tinai pal mai plekta matu to ya tu disias te yasi u fa so son moria te la te mi ye yo mas matu ai ne mesi meto sanya matu tina marfana te lo tengi bala mai fa mai le yo lom tua le aben me ai o foi Malaysia so na wol sau ma yasi men lom tua o fet mama o le la fa po te tu ma le lom tua ave mai ma o ngai fa po về quá tapi na uma me sa tapi na lo was suli mata sanga ma no fa mata ai materi fai poi ma fa na bito du tu langat mata e karesia ta won fai poi fa lo kum nyor ma fa na ta pule uma mata fo fo mata ai na ma fa na o fai ati ya mama o la sumo mo me e fai ela o fai pipong au teni lo wangalo ya te o la so ton waria o la so fa na o mama o fai ati ya mama il fa ma o ngere sa lo fai pipong bai mama se ko fai pipo so foi o yeso mama ada setan singa matu tu songa bai matu fa na o otina o pausa me matu faia ya lo fa ma ngar foi so matu se mo so matu leanga ai manu ya tele lo fa ngamlanga tawa se beo mo fai ma o marfana e mese mata uma lo allo fatel mai foi o mata tsanga ya American Samoa New Zealand tu fila vol nilo lai lo talo manava mo lo fenga blanga e te talo mai foi moi mata ina ye mo pe mata le no fa ferfani le fo nilo la mata mo lai Paftele lo stuma teta yo sandina mo no ai paftai mo e kalesia lo to samo o bato mafuta lo matu mo sa ne le fai tato lo portato e kalesia anale alwa mambo te o metto no ron farsa stai mo le wo tu la ye mo bo mai tolo tanto mon nei mon mapupu le mo nga fa lo i ma ia tele la sa ni ngonias fa tele mo no dai ya le la fa la fo ya go tuye wa yo la le ya de la fo ele o tatu ni ba un nias ole tua ole pula wa wi ai la lan wai longa on tangata e mo no fa filo ya el stunga to ina pa tonu mal fa to ya lo fa tai ma lo so fu man wi ma la ni ma
tai le tua o ina pele masina i lo ulu soifua o a le tua mlon finangala a ne taimi e mori te le atu la whaftai ta ele lo wha la wapionga tukola patua ya salai patua ya malai mai tai sina le tua ya ria se o to uso le ai ngalo tu tama ya tai nane foi mariko pa taila ta o ma fo fau ho ma no tuna o papian tolu o se le aso ti arwai o se le taimi ti arwai ona o lo manatu ai lo nga ata to fei lo ai i lo aso pa tai foi ile au mau paulo o nga fa maurulu ngai maluai la wa piong tu bola mal pa ia o lo to ai nga ele o la sa tala pa ia ma malu lo to ai nga wa le nga fa tau li mai na so leo pa tau ba tau ia i lo fa pea o lau pule lea o lau whalu halu lea o ai tangata o tu manatu ane iai a o le iloa na bauti noa le aso a halu ai ma sola ai tina ai a whatonu a mato mata le ni fono a tato atunu na wili atu leo o atoa talia tala sili atoa o ina papa tasi ala mateo sola patu matu leo tala o vai atua tangi tala se to manga telefoni ya ya sau tasi ala tarofa o sola wan palefe gai saya esok menatu oleh akhir lupa coba oleh file tapi pilo macam meliki Fata tayo mo fa pe atolu wasa sele asto wa yarbai ai longa ata to fe lo yo to asabika wa tolu le asto awale ne fa mai ai ave ia no fata wa boli atu ai se ma o awa tinal maftanga abelo pata vai mo boli atu ai o fama malato wa lofa mai ya fato e fai se manatu o fare tolo il maftanga ine se leo Umbe umalawa fai tono mata. Fa pele pinangalo tori ata papa. Ole mela va te fai. Ole mela o te loto ya. Ole mela va te pinangalo ya. Lo loto foi le.
maptanga ele sele. Nani ada sanga tu lalo lama. Jona leo lava sa malu. Ele so on tautala. Ele so on ngangana. Maptai le tina. Ote a uia mo. Ote lava. Maptanga tina. Ai holo a ko. E pa moi vai até e tala o te foi e tu tono o matava até ele asa nata ele vai te leo ele asa nata jor tala tu lo le ngana le ngana ole ngana o tinama tapa ole uso ngana ele tu lo ngana ole ngana ole lopa ole ngana ole mosia ma tanga ma fanfanda tolo lo moli mai lo anga ma tanga tina lo moli mai ola tu lofa ya oi ta lofa ana le ai dei papa esa sila maiau a totino matanga tolo malune ai papai e o foi so matutina ya lofa e fiu lofa pape a tolo mai so pinangalo mai so pinangalo tase ala tala ole me ala vai to te fai o me na talo fai ile anga tamali le anga patopu le te upu te tala wa tau le tamali la fafuanga tono matanga tina fa malia fa malulua te fai la tala a fa tau tonia para tolu le tau mun mauleni pe folia sina o pai atu le ali pai mau tinga inga atu lo yaket yeti sakau o molia o farma ya tolu la ma o moli loa tawila walwatu sebali masina alei ole au mai fala sau sina fan alei ni ma olo metala alei ni ma ole ai mama ole mano ni sana meta uma talo fai walu le wala uloto atoto e manuia pato atu le lunga la sa fai mai lo ni moenga aka mai le yakia o bolo kilo ese ne lo matu la va se te me que o tali la mata fifia e pana nar tingai a tali fonga fifia patule va mai o ala que mamuia ko pa ya oi aba mai fo ngak tingai le o sawai ba yo por ameu pai mai ya la que mamuia be o fifia na loto nga o ai mai akia ya o ko pestilia ala mo e ka usamia le o tala wa ide ai ulo o le ngana me yo le que le po pela me ai pa lo mo la tu la ya le ni mai le me tau sami tina ama mai lu ya ene pa pe ala wana na le le na me tau sa o ya ko lo kan oi mai foi wa ele kausan ni ngau malo ni tausan papai pai mai ala mola sau lo man mon mau aku ala me wa le ga mai sau lo le mon mau fa pa ponga mai oi ka pa ponga le mai ya oi la ta o mena la hoa ya ta to fanau
o makua. O makua po ya la ku fanga. Ole tawa le me ya te oi, mau, me seke. Ole moe ai talo. Ole ta talo lava, fai da tato malo longa. Ia maalo te limo sua. Pauana, ai awa tato te mako, faufua. I mea na, o mea na tato whanau. Pe ole mea na maua ele ole mama tanga nasu. Wa fia am fai matanga. Alwa tu rosa am pala. Wana ata ya leo pala matara. Fai kau ika. Ya saya mi okara lai fai. Makika dia ya mau. Papi ora tinga ina lu matua ala wana ali ata ya mau ya tanga. Ya rosa am fa tu ya la wat. Fai matala. Ya lu ale tai. Lo wan lu ngai fa kali mai ke kikiu. Ya ai ko sa fu a te wo le astu na so mai mai te ai tu o le vinga na le tu pe ya o sanata e ave le ma rostinga yo ma tu tina ai mai se me seke ma faltu tolu talo fai talo fo le ale to bo ai ya lo tinu la au sa tu ku ma pala toro le kalsia toro ma tanga tina ye o po uli la au tele pa te tele toro lo fa mo lo fa ngani ila fa tua sa ilia tu ye su ta tu tina ya ho sa ma tu sa ilia tu ya tu pidangalo aya leo tu mai le se o ngatele ya matu ole aga balu alofa papal pale pato tu ile tua o meu mana o lo mau to o se matu tina ya fatu palau awa tu panono wa uma ona tu mtamanga ile tua lo soifua mo so matola ole bua ile fotia ole tai le maia ole ti ele maseua ole tau e belo maninoa ole ma tongi fatore fina ngalo le tua ele ai la sesi e tu matete e fina ngalo le tua o le pinangalo le atua e fai tu tas. Tau ia ina manuia tolu o te whātu e se atu le nganga whamaula. A me ia lo leo e fai moa o whonga maptanga tina. E fa leo tu ai na matu fatu senga o ani ni meo le tonu o ani meo se seta tu maftanga se upu o le tau ta mali i lau whafuanga i na maftanga tina tolu se au matu tina pile ina a lofu pa manga no mai matu te wia ina ia maua so no fuanga i le langi. Le mea lo pa tali mai ai no tua. Wele tau matea. Ele tau matea. O le tina e loto maurano. Tina nga malu. Tina e tumu le alofa. Pa maoni i le tau tua ino na ruenga pa ia le tua. Ai mai se o lo soi fua pato tua ile e o Paulia se molmau o ma fai e tinai le ne tula le ya manu ya tele tolu la malanga mau lo no fuanga tfa tali mai ai ko ai o mato le alu a po ai fo le ale alu e soi fua ona Yesu amen.
e ui ai ngā tō ngā ngāo le tātou tāpua inga i nei asu. Ai ua o manatu e wha leo pēa se a nganga e whaafitai. Ta ofi lea e mua i whawhei loa i atu o wholofu m whatarofa e lau sunga i le ma whatonu me whatua. Whatarofa fo i le sunga i le awa au i umai malua. Ia le mawalunga o ainga ngā lua ma le pāle whengai. Ia, tō teia e peo na paule tanoa i le tina matua i a papa. Ia o leo aia ia le fionga le tia kontoina le anga usui ia o le tātou kalsia. A ua o manatu. E whātāua le lao ma le awanoa ua maua. O te whaaleo i nai le nganga whafteitele i ainga ngalua. Mai se i lau fionga tukuola ma le mawulunga i loto ainga e tusa o le awanoa. Le e manino ma malama lama. E laki ase tangata e mausona awanoa e moli mawai se tu malopo se maliu teimi whapene. Le e manino. Ai ona o sa mol tātou te mama ua talia fo i tāu sanga maula. I o mawhai e ona o tūla i atu. O manatu o lea talele ia le tae ao malona mawalunga. O wale e tū o le mawalunga o ainga ngalua ma le pāle whengai. Ua o tāu fi nu atu whatini o tau salu. Ai o lalo nai o le tūlai e ta ofi le longona. O mōni mau sila mai le tātou noo i le toe aso ma le toe taimi o le tātou tina i a whātoro. Ona o ta ofi lea, whaia lo whātau waa masui o le tātou noo. O leo o paule tanoa ma o whalele le tō whai le tū whale o tina. E o nā vea e a le tina matua i a papa masui o le mawhitanga tina. Ona o manatu lea. Ia ili mua whaitau e masini ia ile atunu. E tele aso, e le lau aso. E tele tai ao, e le lau tai ao. O lea le winga o ia upu. Le anga o le aso ma le mea na tuku ai. O le tai ao foi ma le mea na mau ai. Na mafu ai. E tantonu la. Mo leo se tai ao se ngalu a whati singa. O le tai ao le ngalu whati totu. Aisea, le anga lele walo fia le loto i whale. O le no fō le rofa. Po tofu ola e susu a il tomato ina ma le whaltua ma le maulunga le tātou nuku. Whapele, whaia au masui o le tātou nuku ma le tāpua i mai. Le anga le mautino alo alu le ea le wha moe ma le nei tai ao ma le tātou mawhitanga. E le umise mo li mau. Ai pau lea. E tau na au sa ua le vāleanga oa. O lea ua tō fie le nei fo i mai tau o tu ua ele maa loa le tātou tina. E whai ma fufonga anga le tātou mu. Ai manino ma malama lama lo ma fofau. I le tau afuanga le tau pulenga o mene. Te mana tua le fasfaitau na ua abatu sa utala whatala sua ia whaltolu. Le anmo e le saunu ai ma mai so fina ngapu. E whai mai le tali e whaltolu. Matua. O toua o ta maa tātou nu e whaia le fua le tātou nu. O se tali nei loa ai. O loa to i le murupanga. Ma tāpua ia whaipa o Simeona ma tātou nu. Ai au mailo na whatua tuama. Ia i mātou ta maa. E uina leo ta maa mātua. Ai ua tali tonu rona ta ofi. O se tonu a o le a whai Simeona ma o ta maa tātou nu. O le mea na o whasino me le tua. Lua. E iai le to nai ma le tofi na o. Iai lau whatau i le. Tātou hōle ia whaitotu.
na fe atua la fa tau no la to fo la to pu fale me cheke ma papa ma la to to taia e fa tilo yele la mer ta to no ai tali me fa to ma to o ma to na ma to o mai ta po ai no to alfi na ma to ta po ai mal fia tasi na winga fa matala mai ai I lo ma fa to tasi o le taelo le loto fa tolu o ai fa tino le fa mo ave ato ia lo na fa to tuanga io mai au tilo fa to afata fa le tolu male ma tanga me ne tofi fa ma ta tonu ina wa ngase fa ta to ie fa alo pumoni amolo na la le mo fa na mishi e nofo ai fa le fa ma malu le felo inga tofi o vaenga ia o tala no atuai e ngalo mtai tato mu ai machela ba ya mala tilo na wa ia foi se tala e pe no sa no foi papa ile masalo le ole si tinga a venga muli ale o tato tinai black town na maoi foi masio mato ai nga yasi tua mato atulemo mo sinale no fo mai fai machine o le mele o ia ua fa solo na le lonis ano fa se na o fa kwa talo fa falto fa melo machine o ai no o ai tangata fai mai tale falto ale ke lo akoma kom fuli ese a wala na fai ele tu e tato te fai tau ese mele sa o ile afionga le o tatou manatu ma o tatou langono e leo le fina ngalo leo le atua fai e le atua vavenga ma mea tatou ke ofo ai ia ne umina o ase tala ai whaari tolu ua fai au masui o le mawalunga o le nofo am ta whane o le tatou nu e wha leo atu ai o matou alofa anga mo li po ma la matou tala whaamanuia atu I lau malanga tina sauia ina alu ua manava au fe au o le a e foi le oli sanga tu mau o le tatalo le tatonu manu e te malanga manu foi matou te tapua I ai e iai se aso ma se taimi le anga o le iunga la valea o tatou unga ia manuia lau malanga tina ia alofa anga mo oe le unga o le mawalunga o le tatou nuu ma ave ese I le nofo a matawhale so I fua ma ia manuia la malang Wawa e whawhiawhia mai a tia I la haluengi le ali ie o te alanga whiawhia na o mea o whaia e o ao le ali ie e matua li lava mea wa e whaia e loloto lava o manatu o le tangata valea na te leiloa ma le vale na te leilangona ina le nei mea ia I le swafa man malo Yesu Kiriso o te whatalo whatua I lau sunga taitai o le sauninga lau sunga le toi ina whatonu ma le whalitua ai mesele pa ia le ekalesia I ona vaenga I se whatalo whatua na yo matou a inga o malava so se tafa lalang o wo mai masani o I latou umalo o maua mai nei whaasala launga. Lunga o fsota inga whaneo no pō. Wha malo le soifua manuia. Malo le soifua maua manalangi na maa. Wha aftaile nei avanua matango fie. Ua o maua e tau mawhai atu ai se nori mau pō. Le maftanga masio tina. O awa turitongi e se tu muli. O a welo na ono I le whanau e to avalua lo matua. Whaatama, whaatene. O a ule no foi smuan lo matua a inga I sinamonga. Ta o manatu ele aisa o mori mau whaia. Ai whaftai le sunga le au.
se fau vaenga ia malaini mo fai ona mau mai ne so ta inga fai atu esa o mori mau I toe sau ninga o si o mātou tina ta o mafau fo I pe fai se mori mau pele ai o langona fo ile vai o le loto ona sa o matamata atu le laiva na po tono le falsa tu atu le mea poe ata e atu pola tilo mai atia toi titi se fulu minute lei se tala na o loi mata kalo mai longa lima ele ai a se kala o fai aku le fai live anu ako nga I o ile mea o lo ka oko mai ai mama ai ui lea usu angane tatou loto tele amu ia se o tatou tina o mapu atu I awalofo o tatou wali ai amu ia fo I outou ngai tau te whaatasi umai toe sau ningo se o tatou tina ao painga tā tele mau atu I sa monegi o te langona se o mātou tina ele tau moli mawina lona soifuanga o sila fia umai lātou o e uma lātou te iloa le lo matua lea o I lātou uma e māsani iai o I lātou uma e māfuta ma wheiloa iai so se taimi ai mai se lava I lana e kālesia manai o mātou a inga o malawa sila fia uma ai mai se o se o mātou tama e ui na walua se pulu ma ona tupu tau sanga talo ona tu ua le mafutanga ma se o mātou tama ai o si lava le o le matua le a inga o le toe ina se I vanga nāua le iloa le lo matua se whaala velavi I se a inga o le toe ina na iloa lea ua misi le nā whaala velavi sila fia uma fo I le toa tele winga o lo tama e leo se tangata whai ngofie ai o le tuua lalo ma le whautua si lo matua pe o upo le tusi o upo file mue le liu e pe nai le ita awa o winga ia o si o mātou tina e loto maulalo o auia o te leiloa po afo linga o lo tina pe a ita langa o te leiloa pe ika o na lava ia winga na ole ata lava te vanga na au e yaile kai mi ka woso ai lo kaika o taimi e sau wa I Samoa pe ya ona ta wa mon mau wa mavai atu so se kai mi lava ka ngu uma I Samoa afa pe ka ngu uma le malanga I le po na ole fia malama ole kai au a makalonga vinga Vili kua e sauri ka vale a vaku ngaia. O fia alu kua e longa ainga. Mala malama lele I aisio na ainga. I winga o le lo matua. Le alunga lava le na. Papa koe koe loa. Lava le vai aso muli muli. E koe fo ia kua I Australia. Taimi muli muli o le malanga mai Samoa si o tina. O le lua festival fitu le amatanga. Na sauai e paa e sianga kama I maalua. Ai lava o sianga koe o mai lea I Samoa. Se imo moli mai. Langa kau langa soifua. Ea o tawina le polisi. Paa fai au I maalua. E wina le awai mai le whau unga. O le au au. Ai whawhetai le atua. Uma le whātau sanga. To e fo I atu le au au. Lua te maafuta I nai aso toi o lo soifua. A o maua siau maalosi le mātai. O le vaenga muri muli o la o moli mau. O te loa o le vaenga sili le o na tāua I te ai maise o mātou le whānau. Mā mātou whānau. Na o wa aila vai taimi o la titi.
Le ola au na lo mātou tina i le atua. Malana ngā ruenga. Taimi o mātou mafuta i nei Samoa. Ele i o atu i whafu. O mātou mātua. O le lotu lava. Ta siiva walulua. Na malanga atu aisi o tamai ni usila i le maliwa si o nausu. O le taimi nao a vea mawhai lau tusi ala mātou e ka le sia nei. E whakasa e sina momo. Ta siiva walufa. Malanga atu ai loa si o mātou tina i usila. A o a vea o ia mawhai lau tusi. Ale maftanga tina o le mātou e ka le sia nei. O lo sila fia umalava i lātou. Sa ngā lulue i to tono le mātou e ka le sia i nā vaitau. Le alava la o te whaau wa wina le tautua. Ma au nei le atua. E ala i lo mātou mata whale. Na a mataina mai o mātou mātua yaso o mawai. O se le sona tā ua. Pātaita inga le lei. Tā o lua whaasino mai. Whaatonu mai. Ia mātou sāwa wali ai. A lea. Wa mātou ai ai. Ma mātou whanau. Wa sapi whaamanu yanga. Lea lofa sa saa mai o lea tua i so seala. Ona o au talo sanga le leoa ia so umu. Whaftai mama i lau tau singa ia i mātou. Ma mātou whanau. Ai, a vea le nei avanua. Momoli atua i o mātou alofa anga mo oe tina pele. Lo momoli atua alofa anga o le sunga whawhiangainga Larry Tofaiono Williams. Mari whaletua Yasim Rana. A fionga teitai whono, tui loma le leua whaitasi ngai. Sunga ti a kono toe ina, a fionga matai a Absaloma, mali whaletua, Yasim Alua. Le pa ia male maave ese este o le ekalesia, e whakasa e sina monga nei. Momoli atua lo whaanga ma whaamanuianga, i le whainga malanga le tina. Ia tafi mala lau malanga mamo. Ia maua sau no fuanga mau le langi. O mato alo faanga mama ele ngalo oe. Manuia lau malanga. O le langi o lo tatou nu moni lea. O iai le la e whaavapat. O mato alo faanga ele mawai mo oe le tina pele. Ma ia ma o nei, yesem, ma le whanau. Ma o tātou a inga umalava i Samoa nei. Mo ato matou alo whaanga mo o tina. Whaafetai tele lava i lau sunga le taita. Mo lo ua vanua. A vea fo ile nei a vanua e mo moli atu ai. Sau whaafetai tele i lau sunga si meona ma le whaletua. Ai mai se le pa ia o le ekalesia e mea ngui. A inga uma o le ekalesia. Ai mai se fo i wo, ma o mātou a inga i Ausitalia. Whaafetai lo tau wanga le lei, la o tau singa. Ua o wiloa, ma o wa ai taimi a o iai ina. La o tau singa i le misi se aso, e moni ai upo le tusi. E titi mea na o whaalongo iai, i mea ua o wa ai iai. Whaafetai tele lava. Wa alu fia le malanga mama. Wa inu malia i la o tau singa. La mātou te talo, ia alofa le atua. Wha tumu mea ua wha ngao ngaoina. O na olo o tau alofa malo o tau wanga le lei. Ia wha manuia mai le atua. Toe sauninga uma o teo mātou tina. Mātou te alolofa te le atu mo o tau uma. Ausitalia. So i fua ma ia manuia, alofa te le atu. Whaftai. Ia, mori mau matango fie. Whafonga iei tātou ai nganei. Ia, me se foi whafonga mai o tātou no. Ia, ma ainga o lo tāpe msalalau. O lo tātou maua mai ane. Tātou sauringa ni te au. Ia, manatu e.
Ko tuela no le fingo tia kon to ina ya ona to o mai la ia le fa solo mai nei ya po i vo po le ngara ya to wai po inis fa no nei ya mun mudi lole ya lo fa ya ona fa o mai lole o ta to po ma ya le la mo le fingo tia kon ko ina mo lava no fafta yatu no sungal tatai o sauninga mo le avanoa wa le mafai ona tatou fai tapu inga fatasi ona o le tulafono o le faamai ua mafu ai o le a fatimagaloia le avaitaga ma tulilia ma maniti tino i pisaga fai ai se leo e fa'aopopo le saunoaga le fofoga o le ekalesia ia ou te fai ai se molimau o bua le tusi e sili le aso e oti ai lo le aso na whanau mai ai o le ala fo'i lea o le taumawhai na ia moua ni avanoa e molimau ai mo le mafutanga mo le tina a o soifua ma o tātou mafuta ai i tonu o lana ekalesia a ele i whaia sa o molimau i tonu o tātou ekalesia a ele nei avanoa ona o au o tia kono to ina le mtanga wenga e mo mole atuaila o nganga faftai tele le afionga ile tamaitai tia kono le tina ya fal tolu vaenga se tasi o poutu toa o le ngarwenga sa afenga yai tono le mtanga wenga malpulenga o le ala foi lea e mwhailava o na tamo whai e moani avanoa pea tu malo ti a kono o le mtanga ruenga o te fia awai ai o no le fia whaia o se mori mau e mo mori aisa ua nganga whaafitai a fionga ti a kono mono lato i soifua au auna ma le tautua ina o le ngā ruenga ne tua mai mori ma watu tasi nei poutu toa o le ngā ruenga le tina ti a kono ya whal toru vaenga i lana tautua e a mata mai te tonu o le kalesia e whakasai mantue whapea le pulenga i sini sisifo a o alavarana au auna i te tonu o le mtanga ruenga a New South Wales sisifo na mata ti a kono mai whale tolu a o tasi le mtanga ruenga o le taelo le loto ma le nganga whaafitai o ti a kono ina ma lo whaafitai tautua o lo puare tusi le au auna le ie ma le whamaoni i au fale mai e le fia o lo wari o se moli mau na whaati a kono to ina ale mtanga ruenga a se au lili wane lava i le tato e kalesia o la ule to e alo ina le o ngā sami pe o na sau noa le fonga o le kalesia le ftelega e matua bau a la au o to ia na ni vaenga mai le taimi sa o tulai mai le tofi whailau tusi o le kalesia i le rua afe ma le ono sa whaatino ai le telo ngā ruenga le kalesia e ala le malu e ala le hall ma sa telefo i tulanga sa fono ai le kalesia i nā mai taimi ma toe a ngongoto ai ba ono le telo manatu malangona o le whasoa le kalesia i se le lei o le ekalesia mo atai au. E ei taime ma mawhai whonatanga le ekalesia. Tasi nei toa manu o le ekalesia. Ma o te moni mawatu le sila whanga le tua. Ma luma o le tua. So se whono lava e alo atu le ekalesia. O te loa e whaingatā. O Natalia e le tō whāre kalesia. O le asto nai nā, a o loma le aso sā le pono. O te alu e ai a whare tolu, a o nofo whare tolu, i lu mātu o lo whale le mea sā iai to filau ma se alai. O i nāsa i le whale i nai hepese. O te alu e a whare tolu le a fiafi o le asto nai. O te talo i ai whare tolu, o tae au whaile fono le aulotu.
Pe talia le whaingo le ho lea pele ai. Ai wa ai. A ho taea, whamano si atu le fono. O lou lau nau tai. Ia whainga luenga la, ar tato o e kalesia. A o lo maua pea lo soifua. Ia tani ale o whaletolu, a mai lau whaatutuanga. A uma whaletolu, o walu ia mereseke. O lau ngā luenga lea ma le awala na a mai le tua ia tiau. E fe sosoan mai, ma a wala mai ai longa to'ofi le mu. A fono la le au lotu. E manino lava ele pasia nei mea mātou te nau nau atu iai. Ai a tu atu loa le wanoa ia whaletolu ma mereseke. E tu maloi mata. E sauno mai maloi mata, mata talo mai. Tato e kalesia. Le asa finga ngano le atua, e o ma ua tangata. A ua ma ua malanga atu, ua ma utu mea umor tato ngaruenga. Whaletolu, whaaftatele. Whaaftatele, whaatotoa. Whaaftai lau tō wha, whaatupu. Whaaftai lau tō wha, whaatamali. Malo, e la ngona le loto le nganga whaaftai. E uia ngalenga ngana mai. A lau tō whaiwa lau tō tatalo i le ao ma le pō. Le ao ma le pō. Ma pō le whala maula le mulila. A o alo lau e kalesia. Le a tene ino le tātou e kalesia. Le a ua mae ara tātou ngā ruenga. O la o tō tatalo. Na mafu ai o na manui ara tātou ngā ruenga. Ia lo fangia. O mai sa o whamatalanga. Ina ua. Mae ale lolo. Wa le mau tonu noa. O ua mātū le vai. Na ia wha lele lea o lo leva. Ai le toi foi mai. O na wha lele noa o le lupe. Whai mai o na toi foi mai le lupe. Wa mamai aso e fitu. O na toi wha lele lea e noa o le lupe. Whai mai ua lele. Wa lele a ua foi mai ma le lau o rive. Ma ea o na foi mai ma le lau o rive. E whanau, whaletolu, sa whalele le lupe. Wa foi mai ma le lau o rive o le taulanga. Tia whau o le taulanga nā sa tatalo ai le tina. Wa toi foi mai ma le lupe ma le lau o rive. Sa tāpua ia le tātou tina. O lea la ua lele le lupe. Sa toi wha lele no le lupe. Le lupe na e le toi foi mai. E whanau tupuola malae si alai mai o tō uba. Na ifo mai le tātou tina. Lea ua lele le lupe. Ua lele lo tō tina. Ua lele marie. E le toi foi mai. A ua alu male marie. Tato e kalesia. O tato wo, wa lele le tato sina. E le to e foi mai. A wahalu male maria. Ai mana tua le lau olive. Mana tua le lau olive to e foi mai mai. Lea, e ono o fai atu le ngata i lang taulanga ta ngata i le tua. A le lau olive e foi mai mo le e kalesia mana tapo inga. Ea, o nai suwanga. Nai suwanga. Taimo tātou mafuta ma le tātou tina. E le ngalo. Le aso o tātou yo siavi, le hol, e tātou tele i o mai, e le iaisi tātou whansa ma le hol, whai a tātou tō nai. Ia taimi a suanga ma silo matua. Ai masi hau nei wa wailanga langa suanga. Ngā wha matala i whare tonu. E taimi a o mafutai ma le tamai a mariko. Sa alua i o whato manofo le aingo sto ina. Ia, sau toi foi mai to ina e. Ia pia e ave pasi ai. Ia atu ai silo matua i longa ainga. Masi ana whanau lai to rua o te leiloa lapo o ai le whanau lea. Po si a lai matu puola. Ia wha melo lo matua. Ia ua fia sau ai longa ainga. A mamao au whato. Leise pasi, leise ta vale ina aso sa vat. Ia wha melo lo matua. O langa ese male ulo sa iei le ainga.
Na ni fo whaatau le next door le ainga lava i wafat. Na mau ai le pasese. No mai ai le wai masiana whanau. O fo i mai a pia. Tano whae silo matua. Ia wa lofa siana whanau. Ia o suanga na. Wa te i mariko i a pia. Wa tūrai mai le lo matu. O le aso ana e le i toe o a whare tolu i wafak. Whangaloa. Le nu le ainga o si toi ira. Ia e mana tua pēr le nei tina. Ia o rao tala. Pa ia o masui o mātou o le mwhaina awa i atu tō sau minga o tātou tina. Ia manuia lo malanga. Manuia lo malanga whatolu. Sa mo o rama e wha umi se mole mau. Ia e manu fo i le tātou tapua inga. Se taimi fo i sau noa le tātou tina. I lau mole mau wha tu whare anganga. Ia e le tau mole mau ina o le tina. O le taelo loto. Ia manuia lo malanga. Lo tele o tō whanau. Am i o tō. Wa malanga le tō tina. Wa uma. Wa uma le tapenga o tō. Whaftai tele a tō whanau. E selem tā whale silo matua ma o tō whanau. Ia lo pua. Tai tama tusa mo nala a o na matua e lema whai. Lema whai lava o na te ese ai. Lea, soli muri vai o tō whanau. A ngā mea uma na tapenga lo tō tina. I lo tō soifua. Ia manuia la malanga whatolu, ta mala la whainga malanga, e nata i tono le ainga, ma no mala whioanga. Ai wha pēra tātou e kalesia. So i fua mai e manuia, lau toe sau ninga o le tātou tina. Whaftai moro wa wanoa. Unga le mea. Pauta wai, o le unga le au whanau nei, ia un whamuri lola ia e. O le mau le tina o ngā ruenga. Ia ona ngai rola i le mor tātou. O kalama, kau ninga. Ia, le soapa manu malo, Iesu Kiriso le au i o le kalesia, o te wholofo whaatalofa atuai la sunga i tohina, whaatonu, mai se whaletua, se ko mo le ngata fo i lea le, maru o nei tā pohinga. After this one. Ona tūlanga whaalupeina le whonga le tātou nu. A me se koe le whiunga a tupolama. Di nā matua e a papa. A ia ngata koe leo le whaafonga tā koe mai le tātou nu. Ia whiunga ti a kono sunga ia wao. Tā koe mai. I lawa ma mauta le nei aso no. Si le whial ma fuanga o le whaion tātou whaakas. Pia masa niai alo. Tā poi mai, ma sirisira mai, nungu ala ata, pia na whaongai na neon pō, e whaatarofa atu, ma o wholofa atu, le suafa mana ma lor tātou li. Whaftai mo le awanoa i lau sunga te tohina, ua tuina mai, sa manatu e le isau mo le mau i whaia. O te le fia meni o mo le mau. E ngai, o te loto vai fwoi, wawe fwoi no tangi. Ua te le a, vai tot mato ai ho tangi bat vai alo loto yes papel ya peta o manatu le sisi e foi masuio la ai stoina ya o mai fa alo le fiore atu kolam ma ma se foi sio to lua ya le ya foi masuio o mali sau la cosa fu vuota na tempo ona ya o manatu e ana koe sau le manatu foi se mo ma ya o ma fo le sisio o suio stoino o lau vaenga ya le o tu le ko yo o foi a vai ai no o lau ya o paro mai so to rua foi o sui ya le o tu le to e faro tele numero di capo inga e poi masuio ai no sto ina una whatever pa ma vai molto ina la maftanga ma tinai a fartolo le sa te siri ia o lau vai ya o le von fa ma vai mai ya o tu lai le ava mal faro tele o te mona tua foi se salta o fo lau ma tinai a fartolo ma ai vai de fato tala le medea e li fece mammo di mau le aso
o fualau po le aso na ua parau le tuai stoina a le fatoʻafai lana mamoni mau mo tau atu ai mea nei le tāua foi o le sao fualau faletolu le maaiga tala po le tausaga iva sefutolu pe a ia fataunu mai foʻi ia fualau ma faletolu ma nisi o le fanau mai niusila i nei ia viga vai matoaiga ma teo e asi lona ia lona ako o fualau ia o tenina salu po i ke promata ia vaega lea ia mateo le asi e teo sifi mai nei matue viga ana matoaiga ma teo mai e asi e mamai lo foi le asi mateo mai ia pe o le ala le ualaiga ma sifi mai nei ama osa manuku i te latalata i le siti me tau o top right na lasa whainawa i temi a o soifua stoi ia maanawa longa runga le aspaile whae matu tawale matu mai ale nei matu wikena atoa ia si longa o tuua le lotu uma matu tonai pe whae matu tawale matu oitei eu vai foi a mata o sifi mai nei tawa na ma ma o to ina ma lo tua ma te mai nei ma te lo tua i la to lo fato a pa u lo tu nei ma tu le iva lo ya ta lo po le iva fa le to a wen ma ta fa le nei de calcium e pe se fa talanga le se sa fu o le to ina ma tu ma wa ai wa sa ma no fu no fu i te me de ai lo tu sa mo ya pe ta i o avea le taunu mai o le aso ma faletolu i nei Australia. Ia ua toso mai maua i nei matonu nofu ea ia le ua mafuta ai. E reto e o foi sautala i o ngā sami o umana asa e nisi o boni mau. Ma e le e wha maonia lawa boni mau pena umana boni mauina e le wingo nei lo matua faletolu. Se lo matua lava e se lo to maulalo pe ana to fa fonga ia e se asa o fa longo lo leo e se asa o fa longo lo leo le ngato tonu matu maftanga dai e o la fo ile tonu le kalesia pe ana mon maui e se apo le lo matua lo ia no fo mo la ia ta po ai sa le ia ni so mon maui le iso na leo a lo loto lo iai me uma lava e tala no ina i tonu tato kalsia nei ia ale mo mau pupu lea o lava lea ia e mo le atue lo whaanga i tapo inga na i a inga silo matua i Samoa na e tapo i mai matangi mai ala ia anga le leile atua ma ia wha mai se atu ma wha mafan whanatu a inga silo matua i si umu ma so se tafa le larolangi o tapo i mai ai ia e o whalofa ma whatalofa atu ma vato lo whaanga mo tau ia maua pere mawhana whano le tua ia le paia le ainga sa somua ma ainga lua ainga sa maritoa ma ainga sa kua ia whitalega ia tuu ma lo tau ainga sa tuu a pere whare lua tu la whale ma lo whitalega li o le o whonga le ala taua a pere whore whitalega le hoia utai le ua ma le mamaru wharetor ia pa ia na silo matua ia me se fore tapo inga fore pa ia si to ina la aile kui u fato le fio la valea wal aile sa fenu vau le fio ai tu ma la tumba o na lo tusa ia pe fore le fio su o mua ma to ia ia mamaru ia le tuar sa a pe foi lo tolai no mare turua io poi ana no matua mare toina la ta poi mai ta foi fio la rolang e mai se sa mo ya lo fa tu ma anga le tu ma o atu fa mai se ga ya te to o le mo fai na awai mai io no le ma fuanga pe le si fio le pesio fa mai ya lo fa mai le tu o fu uma pe te no tato tina ia aga le leile atua mawhaatasi mai anui ai me oma ia aga le leile atua lau sua toina ia peona ia le aga leile atua ma le langa le atua e whaeu ai to e sauniga o le tatou tinā no le tala le ma le awa tele ma le whaaloalo ia manuia tele na i aso whaafetai
Aftai marole tau noi lau sungere a. Ya au sidi atu I teina mo le fio ngatu pola. Ya po fese mo le mau nei tamaro loa na fai mea ai mo le whare wha mai le ai. Ya mele ya le a oile. Ava no grandchildren le lomo tua. Ya le wa whai lai ni mo le sungere a. Ya masui o grandchildren le lomo tua. Ya fai se ratu tala mo la tu tina. Ya umalai ya lai ni so mai mo le a nei. Ya ona tau mo le o tatu mo le mau e lofa. E mua ona silevi inga ma le whawhatai le atua. Awa e ui na whea ngai tātou ma whaanua noanga. Ona le wala au, si o tātou tina. E tātou whawhatai. Ona lo o maua pēa I tātou le manuia. Ai meise le nei vai te mi whengatā. O lo pepesi le whamai. Whatalo whatu la sunga le taitai. Le tamato e ina Simeona Taefu. Ma le whale tua ia alofa. Whatalo whatu foi. Le tina matua ia papana nai. A me se whaile o tusi ma le tau tupe. Ua whai o tō masui le ekalia sia le ne tai au. Whatalo whatu foi le mamalu o le awhia. A inga, wo, mai masani. O lo sila ma mai moa, mai le tātou live I le nei tai au. Ua whaingata le nei vai tau, ono le whamai. Ai whawhitai mo lo o tō auai mai, I le toi sauninga a si o mātou tina, I lunga o le fōlinga api po le Zoom. O lo uingoa, o leini sinanga olo. O le ulu matua o whanau a taitai, mamalai. Ma fai foi ona whaapea. O au, o le wii, o le whanau, o le toi ina, ia le aso, o le lomatu ia whale tolu vaenga. O lo o whatu ato le nei tina. O ana te talo, mō mātou uma le whanau. Wala ina mātou manuia. E ese le whaangaro ngata le neilo matua. O si tina e ese le alofa. Loto maua lalu. Teimi uma e te wa ai na le ata lava. E whapea e whailoa mai e mama. Ona tinga. Bona mawhatianga. Lea, o le toa. Ese le toa le nei tina. Ngā kausi lava mai au. E pāma mama mai lo lei titi. Futa te au me li lo matua. Ina wā mataloa o ngā Lethbridge Park. Ai mo ia. Langa le mawhenga ngalo. Mai lo lei titi, le loto alofa o mama, ma pa, a me se whai antisina, moa au mau mātua. Ia o nei tala I le mama whatanga ma mama. Te mi uma e mawalana benefiti, tai hawa stofu. Ia e kango mai a olanga card, ia lau mai le lisi. O langa lisi e whakau mai au le tish, e mua mai ale loto. E maianga ticket e tolu. O anga whamai laini, waila o loto lea. Ki nganga le maua se mea. Ai ngau wa whamai pai. E kango whamanguia mai au loto. Alu lasi au kama e whaila o loto. Mea kei kai, ke le kupe ano I ngai loto. Ale kai mau se mea. Ia o le loto le mea mua. Ia o maanga whala au maasangi. Maanga tissues. Ia malanga whalawa. Au le mei na le mea e sau me le pei. Kei mi leo maa rosi lo makua. Mako ngofo I
i McLaren i Blackett. O le meina le mea mga oile lo makua. O mea whale loko. O le whakua ko le ngeki ngā oka. Me uma le ainga whai le ka le sia. Ka ko ke popo le whoinga le lava se whasoa. A le whakua ko le ngeki ngā. O le ke le ia o le, she's so strong. O le lo ia peon ko whalongo i nisi whai mori mau. O le loku ia o mama, loku kai au, loku a fiafi. Ke mea le kiki au kupu ae, ma ke moi whakasi. A whiu ngei mama i whawhangu au, ke ia le. Ua usu mai au mea le. Ke ia wapo, kusai ele kai e whali mai anga winga pe ika. Pawale mea laini, ala ai ke moi. Ke ia wapo, wa e alo whate, ele kai misi le loku. Uma lole loko, ia kusilanga tari. Kusilanga tari, au le tari foi, o le A4. Ia ka o le A4 ia ae. O mamala e akoa umala pepa, every day. Whakangaka ngei ale kusi a mama wa makua, wa makanga ngalongalo mea. O lesi mea e le ngalo ia au. Ele i lewanga maliu le koe inga, i le iwa fiku. Ia ngā alu lea mama i New Zealand e ka whao. Ia Auntie Shama ako kofi lau. A mako ngofu i Lethbridge Park. E le ponga mako mai ai ma Uncle Liko ma Auntie Singa. Ia ma mama nene. E ngai o Uncle ma Auntie Pese i Shawi. Ai momoli mako ia mako ngofu Luxford Road i Lethbridge Park. Ia o le peo ko sila fia o Luxford Road o le pisi le awala. Ia wai kolopula mako le siku. O le awala, ia, kolosi nene, sao, ia, lako foi mamami e lako pui mai nene, sao, inga lako loka ika. Na soa ule ka vale, au se pa ka, nga ulele lola ia, a kemi lele o mama New Zealand. Ia, langa wavave kele kemi wa ave au fale mai, a wake ia, wo mau le vili le phone call mai New Zealand. Fa mai Auntie Sha o mama, okay. Ngai whailanga miki okay. Fa mai sia, vili a ele auwa e ngā la e Australia. E ia longonga, alo kupu se mea. Ia ngā vili mai, la ke ki ngā inga le whare ma. O le special ia le maapon malo kinga. Pea ma o ai kasi. Le mama le mea lo ngofu mai ai. E wha mai o lo iela la ngonga. O lo kupu se mea e Australia. Le la linga vidi mai. Ala kiki ngai ngai whare mai. Whafkai le akua wa. Nga o koe mauna ma lo sima. Pea mea ia e leke kai ngaro ia. Ia. Lesi masangi anga alu lo ki ngā. E ka whao me meleseke, aso whalele uma, veke me makongo foi plante. A le alu e a meleseke, e savali a le kai au, savali le a fiafi. E make o la, a ele si aso nga whailo rehearsal le a, nga lake E5. Whailo rehearsal le a, nga e. Au sa le whale, nga o Auntie Singa malo ki nga. Whaka wui a whea mama. Mai ale wa halu sabadu ale ka kaya lu nga ulu makua ka kawa nga alu masisi e masanga nga walu mama langa la ku pole ke ku puse mea ale fa pia mama at singa fe if me lo alu fi fa kali oi langa lenga e failo lo rehearsal ke lo oi nga walu aku ilo se vai nga walu Camilo planten Camilo e po ale ke Camilo se kinga ai o mele fale o ke o fa mai o ma ko po femenga o ia fa kulesu e mama ai fa mai le alu ka fa ia mele seke fa ko sule ngai ka foi mama le awa nga le pepelo ya e kele kala e fia fa ai ke mangu de ka ko kaimi ai ole au kala ngoa ile vai kaimi le nga ma ia ima fa ngai ia ima
kulanga whaika. O mama langa mai masangi ngā awe le whale mai, o le pneumonia. Awa aia kulo wakau peiu, anga fōlinga, pe ngale sioa ia makingoa le pneumonia. E awe whale mai, pe lua vai aso ia koe ke amai kua. Le lua festival lima, ngā awe mama o ngalonga whaku, mau le heart failure. Whamailo le whale mai, e ka kaunga ka oka le bypass. Ia whailo le whongo le ainga, whamai mama, e le kai ka oko. Whamai le kala mama, a whapea o le keimi leo le whingalo lea lea kua lo keimi ngei. Ke whaakua wo loko ke lea. Ia lua festival lima, lewa kako o le lua festival lua kasi. Ne maa losi e lo makua. Il maki, ia kausanga umai masangi nga ave mama le whale mai. O ngā le mai alea kasi le pneumonia. Nga ave lola ia maki ngai kausanga. Nga ave langa mai masangia. Ai, ua whainga ka. Langa wa vai ale kingo. Nga mai le emergency. I mea joy. Wal maulalo langa o kisenge. Ua kaufale kongu le whaku. Ua maua nga lungs o lo afia. Ia maa nga liver ma le kidneys. I ngā o mai lola ia fō mai ngai ka oko lo ki ngā ngai. She's not conscious. Ngai le ka oko a. Ngā o mai lola ia o fō mai whai mai. You know, ngā wala kalaka le keimi ko ki ngā. Longo le ko ai ngai o mai wha maa vai. Langa wo lope lua vai aso pe maa singa ia. Langa wo whai o umanga mea le kingo. Ia ngā ulongo mai lola ia mako aunties and my mom and aunties and uncles e kala moa ngā whisili mai pe whai se CPR pe. Ia ngā familia inga le whai se CPR pe abe whai le ICU because e ki ngā inga i wa lofa mako ainga wa makua wa le koe ngā whakia langa kingo. Ngā whai le CPR pe whai le ICU pe abe le ICU. Ia ngō ako lola ia le mako ainga ma le mako anko ia kupola mika. Nga mako o kai kasi kukongu ma whai mako kala ia mama. Ia nga transfer lola ia Blacktown. Nga ala mai alo mako a aile piki. Pe ia le kupu se mea. Whako mama, ua. Ala ua ia ala malo si mai ngai kai au. Whamai, oh, ia whawhiali. Wau fia ai. O nanga mea le o le wikipiki ma le whalawa. Malanga ki. Ai wailo e mama. Loma kua lea. E leka kei manga o ki ngā inga le ainga mo ia. Ai o manga ku mama ile. Kei minga ile ialu se lockdown. Ile manga o ki ngā inga le ainga ma le kalesia. Ia, no o mai lola ia le kei mi lockdown. Bo ako anga community nurses. Bo maua le wound i lalo langa hiu. Ia wa mako whenga kālanga e maisuka. Ia bo kama whaia community nurses e wako kai kolua so vai aso. E wha address ai langa u whainga ka wasa solo. Whamailole nurses o anga options. E whailika o konga e kipi ese le vai. Pe whaia e alua wha apea. Ia kalango fo i le ainga. Ma wa alofa si mako ki ngā le makua. Ngā whisili fo ile ia mama. Mama, ea, o lo options lea, pe kipi lo vai pe, ele ka kei manga o mama e whaisika o konga. Lea la wa laka wa maia wa vai ia ale loko. O le loko lo makua. Wa lainga mau pe ile ma losi le kingi. Wa levanga mai. Ai leka kai ka umaianga mawhakianga. O olo le aso kofia le maliulo ki ngā. Wa vai konga po, o vai ia, whailolo whangoi,
i le makofa le whenga luenga langa bo manga o ave a kolo ma losi e kausi lo kinga a le mawhenga whaipe au whenga luenga ngau whailolo pule e mai a ole aso ngofuanga ele aso lulu a mole sa iyo kausi si o kinga bo mai ia mai le aso kofi nga a le iyo le aso kofi nga maliwai kusanga vili le ambulance le ponga le aso kofi ia whakolu le aso sa kasi le aso lua o maulalo ale okusenge maulalo ale okusenge apo vai ya keleilo ya mama pola ale mea o keleilo po yese mea ngai whakali yai pe ar keleilo o lo le aso lulu le pola aso lulu vai konga ngai wa makanga o valu fanga le o ngoi solo o le mawhainga ka oko whalelei o iloa ka uki ngā inga e o whailanga mea ai nga ngakalanga ai le pole aso ngofua a o isianga mea ai wa makanga palu le blender ai mai le kui e whaianga mea ai ba ai aku ala le lava ai pei ai ese mea o whakali ai o lo le aso lulu, le pole aso lulu. Ngai e valu solo ma. Mingoi solo ma. A ke ia wa aka le kolo le vaveao. Ngai wa aka. Pe whamai ngai wa ai, ngai ngapu e esta ma luma nene langa kala whamai o pa. E nga aka wa amaka kau ma rosi ngai langa wikipiki foi. O lo le kai las kofi la walu whenga luenga ngau sau mama la walu whenga luenga ke sau ngangi anga le ka oko ke mingi wale loa se singa le ka oko o lo la e whenga luenga ngai elo meeting a fai le sfulkasi lima le sfulkasi vili aku Rachel pamai taini yenga le kalango ngau ka mo e mai le building le mako whenga luenga. Sa lo kaval, langa lo wilo wo kinga inga se o kinga. Nga sa lo kaval e wo kangi. Mama, whakali mai wha mole. Awa ke alu. Wo sau, kikilo ko se o kinga. Ngai ka whaola, ele o ambulance. Ngai ka oko se o kinga i lalo. Fiu e fai. O loe bo a fesfol kasi. O le mawhai a. Pewa. Leise au ngā. Ke o la ilo. Loa lofa se o kinga. Mau misia mama. Paule mea ke fia o mapu. O mapu o ia mai o ngā kinga. Langa peo ngā whai ako. E leka kai whailoa mai. Anga mawhakianga. E o whai ke mi ia ale i o ole asa kofi mama. E hisi mea o kinga. Kinganga, valu kinganga. Whamei le ai. Paule mea le mawhaki ai au. Kele i ai le ke mi muli. Ngā alu ai mama. Ai ngā whakali mama se longa o alu ese me whale. O ngā alu ai lea. Paule mea ngā le mama whai au. Paua le mea ngā ai mea o mama. Loke mau ki ngolo maulanga ngofanga ku mau. Ilunga le langi. Onga. O se ki ngai whakua. Se ki ngā loku. O se ki ngā lofa. O se ki ngā mawalalo. Oka. E le whaangalo le loko. E kele. Peanga whaiako. E kele o kala fia whai. Onga. Ke alofa le kako keimi. Anga o singa kalanga le vai keimi lenga mai e. Fia kau sanga o mai. A peanga muri mau fo ingisi. Ainga whakali mama.
Se ai umai kia fau mai malua. Inga fela ukala fefe e te nga whapea I kupule whala vilave leo I le sunga le awao. Oka. Ai whawhikai lama mama molo kau singa mo I mako na whangau. Whawhikai I lo alofa. I le kako ainga e mese lau e kalesia. A vea whaingea vangoa e whawhikai ai le kama, malikinga. A mese kako e kalesia. O le a lofa I a mama ia o kou. Ai mese langa mawhukanga ki ngā whaapelipeli. Ua mako I lole ka walofa ia mama. Whai langa whikus fulu. Kau whai o mai o maukou mako mea alofa ai mese kau siva mako pesi. Ai mese whai langa balus fulu kau leo fia le stage. Ile kau alofa si o mako ki ngā whawhikai lava. Ile mawhukanga ki ngā mese whai langa kako e kalesia. Whawhikai whai kako ainga le ngufukakalo. Kako loko kikele. Ua mapu si o kako ki ngā. Ua ukalikongo. Ua mapu o ia. Whangalunga kā. Ingi ki ngā. She is such a loving and caring woman. So humble. Ua luas fulu whangi kausanga kalunga aru koe inga. She's such a strong, independent woman. She's been a widow for 24 years. That's probably why I'm still single. Ekele kemi o ki whailo ki ngā. Mama, wa le vanga fia sau lo ua e whaelenga whamala manga. Ui e le umhako lau kala. E whae mama, a whea alu ai. E sili ale ngofuko a kasi. E fuli ale mawhau sau loko ele o langa. Oh, mama, ka alofa ai. Na misia lava oile ka kumawhakanga. E sau inga alu. Kai whenga kālingi mea. Kai whenga kāle mea ole. Moko sia le mawhakanga. Ai, kai kakalo le akua e fua I mai le loko kele. Nanga lawa mapu si o mako ki ngā. Ianga o singa moli mapu po le ngā. Mai lo ni whakaua. Gee, Manuela Malanga, I love you. I miss you always. Thank you. Whawkai lau mole awangoa. Right, yeah. Au nolo sunga le ao. Ya, fa umalo e lofa ya na. O lolo tatu na kuinga. Ya. Tonu waru ni tai ato fataro fatu. Tatu tapoinga ni tai ya. Aftai la sunga le tai sau ninga mule avanoa. Tatu todo tau I fola ni tai au. O fundo foma o mai tau mafaro longi morimbau. Maloa morimbau. Au I sau nire ele tu e fai sau morimbau. O nao te lango ina mali malo si le sau nonga le sunga le awa o ia tau wai. Mei morimbau. E la ngona ili lotu wai pai. Pile malea. O no fomatu tu sirau apile no tau e ni taia. Le arawani tuenga morimbau e tangata. O le wanu mafuta malos malona tinda. O na winga tau safia. I tumu I le lotu maulalo. I tumu foi I le wha walo. Seo tina leo wharitoro. E ua penga tālau tūlai ni taia. Ia e
pai ko ia singa tangata le avandon dei. A wai pe uno tau whafonga. Tau tolu sifurumatu pāndau o whandau. O te rofo e lo tapua i mai whanua. Ia. Tapua i le whaibau mā oma sito whirini e whai masui rātou. Una whapere o se whamatalanga. E le tau whiona watu umani i mori mau. Si mātou tina. Au rea matso ta mai mori mau. Ia. I le mau wala wa mafutanga. I le o mana tua ia. I le tausanga tasi iwa. La lima. I te misa su e manuia mai e mātou aina ua. Matana anga i mai nei Australia, mai New Zealand. Ia na wao ma to ina ia le aso, ia se o tinani, mato malanga mai, pata se ma ema, ma liko. I le natoru masina sa o iei nei Australia se. O te mana tuai sa avea o e whaonga i le primary school i Kemi Vale. Ia. O le ngaru e ngā lea se o tina. O lea re mamoria o lea onga. Ia. E o ata matoi manatu. Mai le nā toru masina na o aonga i Keni Vale. E le ato se masina o no aonga i te primary school na. O wa le neitina. Ia. La tu memoria o lu le keito le aonga, pa le aonga. Pa ia le matutau wala aonga i lu le asewi. A le tutu mai a. Tau wala aonga, tā peka senga. Lolo tutu mai a. Talo mai. Ia nā o mai aro na tutu i te tono o le whare aro. Ia. Ona mātoi fōia i lea i le whare. A o whainga ruenga mato whare. Tare rasi o tina. Aru lao e te tawhawa e lalo wanga e le mato sumi pū. Aru te whawa se i tāle rupu. Te whoinga i aune tau le au whainga le whainga ruenga. Ia maewa masi o tinare aso atua. Whapea ona malanga mai roro o so matua ia vai. Whaonga mau i primary school i Lethbridge Park. Iafi o asaunga. E la ala aisi o tinare whare o roa. Whatau mai mea whairi maa lunch. Ila le si afi. Yo. E tala noa si se o tina, unofoa. Maura ura te pao, te mina sa tau mafa te paa e lo mutu. Ura si leo si o tina. I se meo tu. Yo. O whaasanga i whamalama. Mai le tala si o tina. Pau, yo. Maria iwa o ngano i hau le sisi. Pai i lulu lunch. I o winga ia o le ahapa ngalonga tā. Paso ratu i no matua, ia. Le iona whai atu la utala lea. Ia. Pero o le sira fia. O hau e taro pea. O le mafo anga le tae lo pea. O la tina. O tina nei fia tele matamata iata Samoa. Tele o na video ma DVD. I le se afi na mata wa ata sa tina au le songa i miti o lo siva mai DVD.
Pero tina. Mana ia pia ta so pia. Ele to ia sita. Tu te le fisili foi io matua. Ma ia fa ma mianga so tina. O waro lo talo pia. O le me mani ai. A toto e foi mai. Siri mai lo tina ia. Wa ambius la una fasamo. Utalia ia le to wa. Ai to fai mai lo na tala. O le ai la una la fasamo e te la mi tu spa ia. Ya. Fa pere lo tina. O le ai lo vinga lo tala. Lo tina. O lewa na ututa e i sesi alu. Ko lisi whawhai au. Ia. Whawhape nā whai ona whai. I rito ia i sesi tala. Ua o lo wā taitonu. Mea uma e talo lo tinani moa. E le lei. E pau foi leo se tangata o te ustai ai. O lea si la fia o mātua o mātua aina. O mea o malawa e fia i lo tinane o te fia i fo. Lea lawa se le lei o loia o lo tinane. Te tono foi ua arude whainga malanga se o tinane. La tuia ma abele o le winga le o le usta ia. Le ala o tau usta ia atu. Ola ma ato. Ma tātou ainga. Au le isi foi muri maua lo tinadea. Le ana sao no ai le. E pau lava leo se tangata o ma puta ai. I le lalo langi ni. Ese le tumu le pato tua. Ona talo sana. E le oni manu via wa aia I mata. O le talo mato tina. E le o te talo ine ia mawangi mato fale. I mea tō tino I whai longa. Aia mato mawale mawhtanga mawhana mali atua. Ai mese mo mātou le ainga mo whanau. Le la walo matua. Ese le whawhani o mātou. Whanau le atua. Ia, se tamai mo ni mauleo. E winga ne tangata. Mama ia. Sau ia I nā. Tai tono ua. Lewa na e tā pena. I le ifo isa te talo mo oe awa o lewa na saunia I le atua le nofanga mo oe. Pau asa upu mo oe mama. Man mia tele lau whainga malanga. Lau fa tele mo oe. La lawa stemi tātou toi whailo ai ai. Te la ngona foi stemi fia le nā. Pawhai tele mo roa noa. I le soafo Yesu ke viso. Amen. Alo. Ya o pe mo maulea ya o. Fai rola I o tātou. Ta poinga. Malo, right. Ia, o te vea ia le nei ama noa o te moa ona o whaftaia le alofa ma le anga nei o le atua. Ia, ua mawhai ona tātou mawafia nei.
le nei asu fōu I lona ngalei ai maise. O le toi asa whamawai atu ai si o tātou tina I a whatonu. Ma lor soifua. Ai o te le toi taia nisi o waenga o umana sauno I le tina I a papa. Le sunga whailau tusi. I ai maise foi la fionga te a kontoi ina. Ai o le a whapupuu se muni mau. O te whakataia foi la fionga I a te kuola. Maalo le tina I a whatonu. Ona o le amana ia ina o se whaatawa. Ua mawhai ai ona saunoa mai. Ia e whaia se moni mau e tu sai ma le mawhtanga ma le tina I a whatonu. Whaatai tele lava. Ua ou au mai ana I upu mai le tusi a lau salamo e se lau ma le tonu. Whai upu se fulu ma le ono. Malona whai upu se uma lima lo whaapea. O le tangata e pei o le mutia o na aso. E pei o le funga o le bau. E whaapea o na funga mai o ia. A wā aangi mai ai le matangi. Ona le ai lea o ia. Ua le toi loa foi o ia. I le mea sa iai. E le whai ngō fie o na whaia se mori mau. E tu sa ai ma la mātou mātanga. Ma lau foi mātita. I le tinai a whanitolu. O whanitolu na mātou māfuta. Ma o māfuta I a whanitolu. Ina ua maea o na wha tuina ma o si ina la ma ua whiangainga. Ma le e whakasa mantru. Ai o te tau ma whauwhau pe o le lua na o aso sa talu o na maea. Ai u whale mai loa le tamai a le aso ia ma le tinai a whaletonu. Ia ma le nofo alu. O ina na o mafuta ai loa I a whaletonu. Ai o le taimile na I loo ma tau ma whauwhau. Ua lima se funu ma le whale na o le soifua o whale tōru le taimile na. O lai tala vau le tina. O whale tōru e tau le moli mauina pe on saunoa nisi. E moli mau a whale tolu I fōringa maaia mo na winga yas whaiso. O le ala whaile na o le whamatalanga. Whekata o na moli mau, whaisa moli mau ia whale tolu. I la maa ua mawhitanga, ma la maa tō mawhitanga I tōno le kalesia. O te whiu e wa ai se taimi o te wa ai e ni fōringa I tau whanitolu. O taimi uma e tasi a fōringa o te wa ai e a whanitolu pēlu ngā lalo o le ata ma le fia fia. E se le mānai o wingo le neti nā. Ta fia maua. O whale tolu e se le file mu. O te lei loa lava se si file mu e tusa male neti nā. A sau noa fo I whale tolu e le langona te le lona si ufunga. A matamai lava I le taimile nā le a matanga la mātou mawhtanga. O lana lava lea sau noanga ma lona si ufunga. E maa lu lava. E le aise oso e se itama se le fia fia. Amu ia le tamaa sa mafuta ma whale tōru. Amu ia le aso. Wana maua se tenai e se leanga malu. Whale tōru, wale awai mai le mawhtanga a tina o le pūlenga. Ai olo o momoli mai I alo whaanga o whale tua la au whainga wenga. Ai mai sei foi
o le maame ese o pa ia le nofa maftanga tina o le pulenga. I tina matutua se ia o lawa i au tala vou. O le mawhai o na lato o mai mawhatasi mai le nei aso. Ia ona o mafua anga e pei o na silafia. A o anganga, ia o lo whaapea o na mafutaina mai le toi aso. Ma le toi sao ninga o ele tina, ia e pei o na iai le nei aso. Ma o lato mo onga, ia manuia na malanga. O le aso na tu uaile e fale tonu le o langa nei. E vili atu Simeona, o la o te o le shopping a lai whaila o whaatau la stofi lea. Ia, ona o tali ina le o le telefonu. Whapea atu, o whena te iai. Ma o whai mai, o lo te i le whalo lua, lai whaila o whaatau. Whaatu, ea, se mea ua. Ia, ai whai mai doa. O whale tolu walongo mai wa umalona, soifua wa umalona ola. O whai atu lo iai, saa. Na owi loa nei alu ai whale tolu. Pai mai lan tala Simeona i tea. Ea, wa whena ei loa. O whatu na owi loa. Na whaali mai whale tolu i tea. Ana po. O lea lau te whea lua ai a. Ma lou mawhau, ma lou loto atua. O te loa. O le whatu o whaale a whale tolu whai loa mai ai a tea. O te le itangi, te mina. Aina o whawhitai, ma o mawale loto tele. I lona amana ia ina o le whaatawa. Mana sana whai loa mai a tea. Ia, e o mai lale taimile nei. E sala o loto tele, ilo o tilo ia whale tolu, ma tāpendanga o le aso whale tolu. E peia lai musu mai a tea. I taimi o te wa ai lanta oto mai. Ai o te whawhitai lava. E pei ona u whai atu, o te le itangi le taimi na longo i nai tuaia o Simeona. Pau lala o tali whai Simeona saa. O whale tolu na o iloa e malanga nei whale tolu. Ia le pa ia le a inga, ai paise o alo whale tolu. Tatu loto tele. Ua malia le tina i la o tau singa. E o lava i le vaha ma le au lotu. Ua malia i whale tolu. Ai o au fo ni o mātou whati i ngā mani o mātou winga i whaalia i le mawhitanga malitina. Whale tolu whaamaha ngalo mai i mātou. O i mātou te tai tonu lava e se lo mātou whaalungo te tā. E se lo mātou whati i ngā i lo o tau whina ngalo o e mātatua o le tātou kālesia nei. Ai ia whaamangalo mai i mātou o lau whanau. O si au pa usisi ale la, e te nofo ai aia sa uma. E ulu mai loa tangata, e mua whawhailoa i e wharitonu. Ai le ia lala i lalo, mole tāpua inga i lea sa, ma lea sa. Ia mo lea ise isi o la nofo ai o. Ia le la sui tu la ngai papa matau ungai o isi au pa usisi la. Ai aluia tina ia manuia lau malanga. Tātou toi whai loa i se aso o luma. Ia e whina ngalo ai fo ile atua. E avatu ai i mātou. Ia pe tātou te whai loa i le nofuanga o le manuia wa e iai. Le tau le fasili ina le tūlanga. Ia pe e se fo se mea mātou te o atu mātou wā ngā iai. Ia alai te pi i mai i le nofuanga mau o le atua. Ai wha i tai tele mo whau tuanga o mea umana e whai o lau tau tua i tutono lai kālesia ma loa lofa ia i maa ua mali whanau. Wha i tai tele tina o lau pule lea ua mātou manui ai. Ma manui ai fo i le tatu i kālesia. Ia manuia ma ia soifua ono Iesu whātai. O vatu atu kolai, e lope a whalas fulu tatu e se la martas. A lau to se fulu e, o lau se fulu e te aia, fulu rua.
Sora lai ti tia o ta minu te sora. Na lua suro ta minu te ia la fai. O te le tatu mon ma ui le ia le la fa wau mon ma ur fi au. After ia malai ma to fa na mo le. Sina un le mon ma foi tu tongi. After on behalf of the grandchildren, Laini and Fau Mane Tele mon ma after o le tausia whanau malai, ma whanau sialai, whanau tupola, tō umai le esi se le tausiro tō tina. Wala mali eia, ia whare tōru rau tō tausi, ia whaftai rau tō mawhtanga. Something that you have learned from your mum, lotu te ao, fiafi. A very commitment grandma to her faith. Whamui mai le ngaro iau tō nā mea, whanau. Grandchildren, yale mori mauluna, tae o fiafi. Fiafi for mai malai, o ta tino mai malai, for mai whare tōru o ia o le tangata e so o lon ta marlo to maros. After ia malai, e sa o le lei o le mātou fo nawa ai ai. Ai pe e maua o matenero si alai lo matua. Talon tato mafuta msi alai, nei loa po e le wa pese watu ya ma e le sina ai la ora va ai lo matua fa to lu mreso ya o le la ura mo mau te le sfam si no alta to lo la ura mo mau ya si alai tu pola malai sina tu domi maliko mele no mana o ya fa to lu to fa fan e le to e tau whamatalaina so whakatatu a matai ngā ruanga. Teino lo tātou la iti, teino lo tātou talavou, teino lo marose o tātou mawhauwhau. E le tau whailoina, nā e tau silafia, le mātou te iloa. Au ho o teino lo tātou mātukua, ma whaau ngā uto e le tua ngā ruanga. O na moni la upore apostol, o asu na ulaititi, a o whaia māta maiti. Na ua o tātou matu, ua whaatangata matua lau tau wha, lau tau whautanga, mo lau tau whina ngalo le ngā ruanga. Lau tau nāra mana o leo tina. Iwan tātou le mafuta mani ko tātou e kalesia, ai tasi le pele lo matua mani ko le lopo nā nātu te e lo matua pe asa. A o tōko teitai mai e whaletolu ma le aso, to tongo o tātou mafutanga, ia whaile nāma, ata i tainga. Ia, o lau wha maumau le tusa matalo le ngā ruenga, sa o lita la lofa. Aso valu o kuso iwa rua o si ere whea mainga, aso tōna. Aso iwa no maa ua i aso sa, matu lolotu e lam sauri maa pulu, ia maa esa matu o si whea mainga. Ala aso sfuono o kuso, il tau sanga la volna. E unu whale atu roa le aso, o whale tolu, mo le whanau. Aso salo na rua le nā. Nā e peo si ata wha solo. Io ma whau. Nā e taimio le mawhutana. O le pōle aso tofi aso sfutonu o mati. Tasi iwa fitu. Nā whapo e le ato le lima tausanga. Oi wau. Io e le ato le lima tausanga. A le aso tofi aso sfutonu o mati. I le fiafi. Ia na malanga i to mai ale aso. Ai manu tueri ato le se lima tausanga. Au to manu tuata la tu pola no foi le spitchback. Sao le o tu to ina sawa. Mai tu pola futo e le ia ko le lotu no e pipi u le mfaina sa wat. Ai sa vre tu la so poto te lotu. Alo fine no mo mat o mal te ina. Ia. Ela sa o le ni duas fu fiata usanga lan. Fitu luas fu fata usanga taru na luas. Ya le foto ala tu ya tato tina ya fale tolu. Ora so sa fitu te sema i le dua fema le varu. Ora so na no fa e tia to fitia kono. Ora tina ya fale tolu. Iva fitu alu leso. A sfuta sta usanga un mudale. Ai fa tia lo tofi a kono tina le la o mai le so le la malanga mo lo tofi
ti akono. E no fea te so o tātou o le meta o le tofi ti akono, o le tofi na lue, to serve, o le tofi tautua, e le arufa le toru morana pine ti akono. Whaiera na whamantunga lana au nanga. E aua fia o sumartasi, sulua, sumartau sanga. E uia nere pufa le toru inei tau pufa mantunga. E peo le toho isi tiu te o te akono. Au siona tau pua, e mori mau i tātou nui. Le aise mea wha te akono e misi tina. E le tau serue e oai tau langa a lofa tina e mea uma. Mana o afa le toru ia. Whai mea siki. Ma nia ia oma. Upolam se alai malai sina. Ariko mania ia oma. Nea no ufai atu i le hasande nei. O le ora whai tau langa nao tangata. O le whai o le mea siki. E le a verse. Se mea whare tonu. Langa lo whina ngaro nao le kua le sa urau mai le sa. O wai fua le siki. Le sa whaatina. Wa ira le telo nei au o ngaro do tina. Le wa watu ia au tonu. Ya ta teo wholawa pēa. Ia isi sia nei o onga. Awa uwhifia e whamana kua kumare. Whapi pi rau, mori mau. Ia na upo le son nei. Nen whai tau di se lau o ono. Sere mo le langa whifia. Se lamo le whemwe o. Pese i o Tselema, ia teia pea i o Tselema. Every 3 times a year for celebrations of festivals. Pese la le pese whamai aho na o i o Tselema. Pese la o le pese sa whamana kua le alo whaureri. Le whaola mai rātou, le ngata mai aikupito, e le ngata mai pēpulundia. Le ana salam le whaasau le koina e le ri. E whamai, whaafo isia mai e le ri e siona na tāwhea. O na tumu leo tātou mutu whētana. O wā ua whaia le ri me tere mo tātou. O le tau tinonga ina wairoa le ana whaureri, po āti ngā whengetana e, ai whaola mai e le ri. Nā whamai whai koe whaureri, ina whaafo isia mai mātou tāwhea. Pei o ai tawhi rei puotonga. O whetau ia maro māgo whau upu ia 5 mare ono whai mai. O e nuru saito maroi mata. Lātou te sele ina mo le langa whiwhia. O le nā watu mo le tangi whano i le ala. O awhana saito e ruru. Fui mai mo le langa whiwhia. Nā reu mara o tala ni mele. O mawhau whawai le ruru ngā saito le aso. O whare tolu i nei e tunu. Nā mai e ruru maroi mata. Sā tangi whano i le ala. Are mau saito. Are whai mai o fo i atu i le ri. A fusi atu fusi seito ma le loto whiwhia. Ma ni a ruru ngā na iau tātou mātua atu kuolama. Na iau tō rotua whawhi. Sa ruru maroi mata. Sa ruru mati ngā. Sa ruru i whai ngata. Na leo tō e fo i le matai. Na mai a whamani ngā mai. O loo a fisi atu. O loo a fisi atu. Ana fusi seito mea sa ruru lo la so fu la le wa ave o to manuia na se lenga mo le fia me na ro fa ku fia au va ai le no fa to na po a so sa so fu a so buarine e pe o le tala le o ne va yaso pe o se fe au le to fo pe o se fe au le vi mo le tu lo na lo fa manuia ina Sapelu tia tātou pōpuanga. Ale nganga tātou. Ele tina ina, ele whanua noa, ele pōpuanga, i pē whanuvau. Aisea, ta iei le pua. Ua sa te tonu e whanutonu, ma le aso. Nā e ua fōi atu le pua, nā e awhisi atu. Nā fusi seito tāru lu. O tō loto. O tō tangata. Si le fusi seito le aru whiwhia ia. Paltoro, whanau au tō whanau. Ma nea le rurunga.
a whetai whare tonu lau rūrunga, whetai le aso. Nea o sele fia whanau ie. Nea o sele fia lau lua whanau, lau lua rūrunga maroi mata. Mai lofa a whetai tina. O oio mea lofa i lau loto. Nea o mori mau papa, a lofa to manga, ya me se foi ale foi lau pusi. Mai sa tatu militini. O oio le mea lofa i lau loto. A whaapea o mone tina se au loto. I lo pea marina pisa ni whonu. Whaafte mo lau mea lofa. E lo fia mau fu seito. O lau se lenga nai lalula. Ia maua e lau whanau. Tatu mafutana. Pei o ni ai. O malia lau kukua. O pua e masa ni ona e whai mai pe ata whira. E le ngaro oi lau tataro. E whakura tina manuia o e pera o tawasi singa whai mai. E le ngaro a o pua maro whai lau tataro. E mori mau malai. A malai. Ia le whai mai malai. E o alke me whai lotu mea ai te au hala vea koe mo mai ngoa. Ta lo whai. Pele oe, matua o rātou nu tolu, o malie malo, lo wanga le lei lau whai whiau. Anu ia ma lau fusi saito e, mo mori i leri, lau selenga o loi mata, lau selenga tingā, nea ua manu ia i whanau. Ae ua e atu ufo e le whiau ia lātou, ia o lātou lulu i lau whiau ma lau ngā ruenga ma le tingā, o no lātou whaia fo e leo le selenga fia. Ia e peo na e whaia i le tātou mawhutanga. Tāpua i mai tātou nuku. I le ngalo oe i tina. Just say goodbye this time. Hopefully we'll see you tomorrow on the other side of the river. Tātou putalo. Ia ua o mai tuaso. Mātou toe o matu toi pulama tina. Aftai tele le tua, matu whaftai atu i whanau latu tausinga. Matu whaftai whanau lo latu wanga le lei. I le ngate i whanau whaltoru. Whanau. O e na tutupu mai. Matu whaftai atu no le mea lofa. Alau o fio le au lotu. A o ai tina ma ta mau nei au lotu. Iona wina. A aftai lona soi fua tau pua. Leo matou mori mau. O lana wha polo. E mana o e whai ere me sili. Mo lau fio. A awhitai ni mea lofa mo leo lotu. A awhitai mo lana wha sinonga i ai matou mo lana whanau. Leo o me ngana mai. Ana ngā ruenga. Pei ona iai i nei asu. Haftai sili mea uma. I le whaaulatanga marau mea rofa na maua e whareto. Le ufsiringia. Mafutanga e whaavavau. Malau fio iau manuia e tu mau. Whamaa ngalo i mātou le wāmaro mātou tina. Iai o mātou se whare tonu maleanga. Nea di ie i aru maliero mātou tina. Whamaa ngalo mai. I mea sa sei, mea na whale tonu le mātou nofo. A mangalo fo ilana whanau le wā matolu. Ina fo ne wha mangalo tolu le wā malau fio. Nelena e maliwai, lo fina ngaro alofa ia le whanu stasi. Ia mātou maua e ola e whavavau. Mātou mana o le nā. Ia o ngā, toto tau. Whamangalo ai, mātou o lau whanau. Tāro nei tuaso. E peo upo le atunu, ia seile ata, ai to le ata. Ia ese tonu, ai to se isi tonu le ainga blau loko. Mohana me alofa, salu lui le ulotu. Ia sele whanau. Ma le fifi. Ia wha mawhanwhanaina a tiri i mātou.
e le ngata i le whanau, mala atu whanau na whanau. Au lo wa inga i le kalesia wa a pe pele ai mafutanga mo matua nganga. E peo na tāpu e mai e o lātou mauta malawa. Ia vefo i tuaso whapenei te mai. E hao ai i mātou, no fo sauni. Wa amu ia fale tolu wa levo na tā pena. Lona nganga i le mafutanga malawa fio. Nei roi mātou o mai fo taimi. Ia o mai. Teo na e wheta lai māta hala matataro. Ai lei loa, lei tuaso. O tulo wanga le lei atu tomi Samoa. Pa ua leo le whanau e le mafuta mai. Ma ai nga umai Samoa mani usila ma nei atu nuu. O loo mafuta mai matapu e mai. Ila mātou laivi nei asu. Ma whanwhanai nā tile tu kuora manai teine manai alatu whanau. Maliko. Ia mātou langona le fia. Ia o mātou sori muri vai. I mea sa lulu ai whare toru ma le asu. Ma lātou whaasino mai le whanau. Mai mātou whaapa ia lau fionga. Hapa ia mātou mori mau. Ia lena ona o mātou tatau te tala. Ia si whaatino ai lo mātou ora. E uinga o lo mātou ora au auna i lau fia. Te mai e talia la o auna o tu inatu. O aluatu malana sele o loa lofa. Lona whaatua i o ruma. E talia o nā nganga saunia fo i mātou. No le lumana. Manuel tāpo i mai asia mātou au lotu. Pele ia i lātou le fia o mai. Ia e whaamanuia i o lātou tāpo i mai. E mai se fo i nei whanau. Tai to orua o nai teine manai tama. To filau o tai o ato. Ia ma lis. Le mwhewna mātou au ai mai. I lātou fo i sāwhai sāwa au ngai o mātou tina. Ia ngale lein wha mawhan whana whaatasi mā mātou whanau. Me su fo i le uso i atu pola mika. Lau o na o i atu wai. Whai masuio ai ia i lau whamanuia. Whapa ia lau whionga. Lungo i mātou lau lava ia. Lau file mū. Ta mai ia whaongati a whau mole. Ngā ruenga. Ngā rumalia maru fia whaare tolu. Lana tauranga o monta pena. Whaongai siaso te whina ngalo ai. Whetau i ai. Tala whengai. Whaongai ina o whanau. Mātou talo le amara mātou ole. E alai rau lawa suafa. Jesu lo mātou ole. Lo mātou whaura. Amen. Tanu Yesu e. Wa lofa tele mai Yesu. Wa lofa iate. Yesu e lo whaura. E lofa mai. A umar pese lea. Whaire talo. Whamanuia. O tau tuturea kuana ngai kuro kai misai. Tātou woro la e mbori tātou tina. E la afar suluha. Yesu e. Tātou pe. Wharongo iai, lea vina.
whaiare tara whai. Anora na sai tātou tāpua ingai tono manmat. Tonga tu pola sumare a. Me se ia whangal tātou nu mpapa. Ya ma tātou uma whaimori mau. Thank you so much, Laini. Well prepared testimony. Mare mori mau. Ya mo o tau whanau. Mas whai urua mwhau. Ya ma na ia mori mau o tau whanau. Yeah, believe in your heart. Your nana is gone, but she has blessed you for what you have done for her. Yamatu mawai, Laini, o tau whanau. Ya pe o opu na o tau talanoa maiai, winga o tau tina. After tapo mai o tātou nu, te tapo mai ainga, tapo mai, na matu wa ngai, ave o tātou tina. Ya I lona ori sanga uma whai ule talo. E whafunga ya mātou mori mau. O tōna launga o mea lofa na whaasoa e tōnu no mātou tina mo mātou. Ia fo I atu e whai mo viinga. Mātou sauni e o mori atu lona tino e lona nofo anga mau. Mea ta oto ai mo le tamai ale aso. Ma toi fo I atu le lefu. Ia te kai manuia I mātou e whātau nuinga. E lunga o I mātou umanei, lunga o lo nu o tāpo I mai mauta malawa, lunga o ainga uma. Sa moa atua manuia marafile mo, la o fiole e puar tamā. Anga le leisi ese o Yesu Keriso, lo mātou wale I marafaora. Ma futenga I mātou wale o nganga paia. Nei māso uma e o te whaavavau. Amen. Ya, tengah jual tātou tina, tātou oi, ave Pine Grove. Thank you so much. Oi, ya, dapat afortasi aku bola. Afortasi. Ya, kapu pegapalia, kapu olora e oi, pecado das kapu.
Ita ngata, si tau langa.
o elangona mai ita tafia fo'i atui le ainga ta le lava le whaingata wa o se sala o se pangota le fia va ai atui o fallinga tele me manei o le o langa nei le ai lava o se lele o fia fia na winga e se malasi ai lesu ya hai se tali tina tina ea o elangona mai ita tafia fo'i atui le ainga anga fo i leva ai o fa ato sina mai tale i oe fia fo i atu i ate oe e sua malie i la utofo ai le suia i lo uloto fia fo i atu e le mafai ona onofo o anitu pemani o ataua oi se isi lava lau fanua ai le mafai ua sili lava le aina moni mamatua tele me manai au le olana nei le ai lava o se lelei o fia fia na winga e se malasi ai le suia hai se tali tina tina ea o elangona mai ita tafia fo'i atui le ainga tafia fo'i atui le ainga e fia va ai atui yo falling yo falling
For
manaya lelangi hele toe fa ano pe tinga manaya lelangi hele toyai onifa tofa fa alongo ile ai manaya ole tuanaya faya mapule vai mai ona vai ma nanaya ona la savalia yepe oni auro manaya lelangi hele toe fa ano pe tinga manaya
tātou ainga. Tā o whesili ia pauloma le aenga o tau whaiele. E mawhaiona usu tātou pese masani, tala mai. E mwhai manatu la lea whainele i tau whitangalo. Nā alo tātou te talo. Ia ona tuu le ilalo le tātou tina nei. Ia ilona no whanga tu mau. O le toe sao ninga olo tātou tina. Ia whale tolu. Na whaina mai e lea lee. Wa ave seina e lea lee. Ia whamanuina le suafa o lea lee. Le o tie. O feo iai lo manu malo. Le o tie. O fea o iai lo tui. Aua e te fefe. O au le mua mua ma le muli muli. O le ola nei lava. Sa o wati. Whauta. O te ola e whaavavau lava. O ia te au fo iki. O le oti. Ma se oli. Wa ono olu e pule tonu ale tua ilona lofa atu no tele wa vina tuai a teia le nganga o lo tatou tina nei o le o tatou tu ina tuai lona tino le tunga mau o le fuefu o le lefu. Ma le ele. Tātou te talitonu ma le matua wha moe. Le toi tu mai, i le ola e wha vavau ono o le tātou walii o Yesu Keriso. O le na te riwa o tātou nei tino ua leanga. Ina ia whaia e wha te tau ilo na tino mātango fie. E tusa male mana na te mawhaia o na whaato i lalo i nai o mea uma lava i a te ia. Le Keriso e, o oe o le tupu mamalu, o oe o le alo e whaavavau o le tamā, na e manu malo i le tinga o le oti. O na whaavanoa ina le oe o le malo o le langi mo ta ngata whaatuatua uma lava. Amu ie ua oti. O e uoti o i le lee, e a matai nei o na pō. Le lava o fete lai mai ai le nganga. Ne ia lātou malolo, ia lātou ngā luenga tinga. Ua foi o a lātou ngā luenga e muli ia te i lātou. O ana au na foi. Lātou te au na ia te ia. Lātou te vava ai atu foi o na fonga. E iai foi i o lātou mua ulu lo na suafa. Sei o tātou te talo. Le tua siri e se, o le maliu o lau o le pele o Yesu Keriso no whaato i lalo i nai le oti. Malona malo o longa i le ori sanga no whaapa ia i nai tu ngā mau o tangata pa ia umalawa. Malona toi tu mamalua umaiai le ola ma le ola atali le malamalama. Ma tau te ole atu. E te lia maila mātou whaaftai le lava. Ono le nā manu malo i le oti mo le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou. Mai lato uma o e ua mamoi lo ne suafa. E tau fia i mātou le maftanga whaavavau. Whaatasi mai lato uma. O e olo si o mia la ua fia i le langi. Na ia whaatasi i mātou uma i a te ia. O le toi tū ma le ola. O le olo so i fua pea. Ma olo pule au whaatasi ma la ua fia. Le nganga pa ia. O le tua e to atasi e whaavavau. E le aiso na ngā taanga.
Amen. Tina ya manuia lau malanga. Fo ya tuia lau fusi saito il taliuta. Wa fe au le lei le lalolangi. O le tutalo fa manuia. O le file mu fo I mai le tua. O lo siri lava I mea umai manatu ai. E leo ina I o tau loto ma o tau mafau fau. I le poto ma le alofa o le tua. Molo na alo Iesu Keristo lo tātou ali. I le malamanuia o le tua le tama. Ma le alo ma le nganga pa ia. Ia te o tau pe o malawa ia so umai le au noa. Amen. Si o maratau. Manuia malanga. Ok, karikongo lele ua. Aku mai parele. Sanguang paia lau sungar koinga. Karikongo lele ua. Ia ole lava sa kakong kapa. Le lofa maleanga lei ole kua. A maka mai lava le kaini nga gongo iai kakong le balau paia le kua. Te yo mai lava I le so. Te ole lava fakingo lau ngaruenga lau sungar koinga. O upu whara I au, o upu whara kele. Ai mai se ai o le apuapuai. I le whangau ai le kuua. E le kako ki ngano ngu whang kumau. O le papelo se mako kala. Lau sungar koinga. E ngaka poi leo le paia le kako e kalesia. Ki a koko. Koinga. Kaya ngake poi o le paia le laulau. O le mamaru le kalesia po le mamaru a kako ngu. Ionga kulanga palupe. Vea laulau fai mafonga kambol moli o paia o ainga ngalua. Yako kupola. Kaya ngake poi o kokoni. Le suwaku I sunga ali ya wao. Maringai kua o le ainga. Mako ke mole koe o le nganga o le whafkai. I le lava mako upu. I le lava whaia mako kala. E whafoi ai le whafkai I lau sungar ko inga. O ngor ngaruenga whika. Whafkai o lele wakau. Lele wakau ngu. Lele wakau ngu le whamoe moe. Ua mapuro mako ki ngā ionga ngofuanga. Ku mau le langi. Whakasi mangise o le ainga. Pe lava ngofea koe uinga le lava sa mako kala. Alo o sinafia e le kua loko wanga lofa manana lei. Papele o sa mako kala. O le ngā ua maku aku sa mako kala le kengu whangu markako whiro inga. O lele ua maea o ngā whakatkari. Ae saungia lava e le kua awala. Kako ke koe mafuka ai. O ngā paua kule o sa komku pala langa I whengaka. Whengakalo mako vaai le kālesia. Whengakalo mako vaai lu kako ngu. Langa wokou lai loa. Wokou kimpia, wokou lai inga. O upu whanai au o kakalo. Le wai ula ko ngaruenga. Whafkai. Pelo sa mako kala. O ngā whengakalo ngei vei kau, ngei vei kaimi o kako iai. La ua maea on ka penga lo kou ka mafkanga. O le a upa kui lo ko moka. Karuai o ngā whamai. La les kako whele inga ngei kaimi. Pe o mako whaiaku. Pa ia o le kālesia. La sunga ko inga. Ia kongo kai. Ia maise o le maruar kako ainga. Ia o le mako kala ngā. Sau se kaimi po saungia e le kua. Kako koe mafuka le kako hō. Kako ngu le whamoe moe. Ma le meo kako moe miki ai awar whai winga o le ato lo mo kua. Ia soifua me ia mamia. Kau ia alofa le kua. Sau se kaimi kala le pile li. Whaforol soifua I lau sunga whawhengainga. Maua pengi mngaku lei. Awara kai inga o le lafu mamoe. Maua sa mngaku lei. I ngei foi kua o kako ainga. Awale. Koe a mai e kongo lafu mamoe o le kua. E whauau le. Ka whare lo kua lea. Paula sa mako kala ia. Ia kene ngei asu. Pa ia o le kako ainga. Pa ia o le kako ngu. Ia mese foi o Samoa lo lo whafonga man ngei kain. Ia whamangu ia kene le kua I lo kou. Anga lofa ma lo kou anga lei. Wa maamale e arua lo mo kua ngei. Wa makafi aku whango ngoanga. Wa makafi aku ia loi makamalingi. Langa o mako vai aku lo kou sang mai. Ia whamangu ia le kua ngei asu.
Alo malele. Alo malele. Kai kulenga whalalo kola. Iei kau whio lea ua ki kau le ka ngofa lele mai ko whawha sau. Ai mai kau whawhonga le sunga le kamako inga me whatua. Ia man mori mau fo I mako nge ua whai masui o le kalesia. E le koe kai uku maau sa mako kala. Te koe whasili au foi sa mako langona. O nga yeila kaofi. O sama mawalunga o ainga ngā lua malpalewhianga ele koe kaua sainga I se mako upu. A o lewa maua ma o mangingo le whawhonga ka mako inga ma sa mako mai kau ma se whalongolongo aku. O le ula o whainga mea le su mai o le koe inga ma whakingo ni ngā luenga ngei aso. Se kau lau o le whamoe moe lea lau o mapu I le oli o le sanga ku mau kako ki ngā. Ia o se ngā luenga whai lea ka mako inga. Ia o sa mako langolongo ako e mori mau whamoe moe le kua le maloma le usui al fongi. O nga yeile o lo mato mana psele kau whangape le saunanga. A ngā se ama nei loa. Pāua leo le nganga. Nanga leo kako lama le vai kau leo e etso e fuang. Mali ngei vai kau o kau sanga. Leo ngonga le whamai. Le ala leo lo mako whea. Wele kau amua le kai leo lo sai ala ka ngoa wha. Sau sau mali kua wha. Pela sa mako kala. Ia, e lea e kala kua o wae. E kangalo kusi ngā. O ngā whapelo se langona. Ngā leo sau le wā o kāpenga whoi ni. Ni liu whoi alo lupe a wā se kāpenga ngai se kamufukanga. E pau a leo le langona sai ka mako inga. Ia, maso mako sa valvan mai. Sei mo moli al kako ki ngā e longa oli o sanga kumau. Ai le kau ngā se ape kau whakilo lau mea I lea. E uilea, langa leo maalo le ofe ala le saunanga. Ma le kulenga whaalolo. Kua safe aire ka mako inga ma le. Ki ngā ia mai se foi le kalesia. Ala iau whaalolonga. Ong whapele ia la ka le kua ka whonga. La ka konga le kua e peong pa ul ka ngoma le saunanga. La ka whapenanga whai. E lo whange ke iau koe mau akse sala se sio ka konga. Ia ao leo wa mapur ka ki ngā. Ile ngā ngā whaalolo. Ia, o sa mako kala kawangi piyama, bangu ia koe la so. Ai, lei makua na kako ia whapel, ka ngā pupola. Kako I kele nanga lei malo mula so kako kinga. Ia, kako kei roi pea. Ia. Ia. Whakambe o. Atolu. Ke wasala se sio kako, ia. So many friends you left behind, so far away. And once you realize
Won't feel alive.